كلوا واشربوا، كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Há, kiyamotor maçor mazé Allah nekkar ókkolore dhak di diyó de, ó añára duijja bonda, tor gúm kurbani goijjós, wáicca tirecca tákiyóre añálla fol ói giyós goi. Tui none eto kissú hoctó goijjós, dháñr asar de, honó ocubida nái. كلوا واشربوا، كلوا واشربوا. Há, tension sára zindigi goríbi de. جاگنا ہے جاگ لے افلاک کے سایہ تلے، حشر تک سویا کرو گے خاک کے سایہ تلے۔ Etolla zominor uore, asmanor nise Islamolla cómoi bebohar goijjum de, oinno kessúlla no. Hoó de huzur, duniyai no hamaitam né? Duniyai hamo. Duniyai hamar mazé niyot gorá foribó de dinor hefazotolla. Kiyólla? Zeto kisimma halali bebsa goró, behalali bebsar hotá ekká no zair. Halali bebsa zeto dóronor goríba, ín beggúnor mazé niyot goríbo de Islamor hefazotolla hamaidde. Hoó de huzur, fuzzí ainnolla no né ki? Fuzzí ainnor hama, fuzzí ainnor hába luwa ín ki Islamor ham né ki Islamor hélaf kam? No buzór falla waz. Nizor femilir zorurot fura gorá, nizor bibi baccar zorurot fura gorá, nizor odínostor zimmadari falon gorá, yián ki Islamor bútore náki Islamor baire? Etolla honikka bibinno sóori gorér, bibinno has harbar mazé join or, íte zodi e hotár niyot gorí, añí ekmattoro e ham yián gorídde, Islamor hókum ahkam fura goríbolla gorídde. E niyot goillé tar Malaysia zato sóab asé, tar Canada zato sóab asé. Zodi aiyaci hoó de eçé sádinota nai, eçé icca moto soli no farir, hoó de hókumot no tákile maikot waz goitte goitte añáráre hoó de dhul façar, etolla hoó de añí no mikká zair goi de. En hoódde óile tar zar mazé yó de asé, hórabi asé, amdoni goríbo de inor mazé yó beborkot, borkot sára eksiden óar sombabona 100%. Etolla Allah taala añára fottek zonoré nizor fura zindigigán Islamor fokké bebohar goríbolla Allah añára beggúnoré toufik nosib gorouk. Toi añárar Amir sábor adoijja sontan, onoráre olfo cómor bútore mul kessú point tuli dóijje. Asolor mazé bicí dhorailám, kemfor manúiccún bicí sáda sidá óde óde Islamor mozahab táibo bóli. Manúicoré diyán jiníce céc goríba, aziya kéyal goríba. Hoibán jiníce? Ekkán kómota ar ekkán mal. Ekkán kómota ar ekkán ki? Mal edde kómota sámne ailé iman thíka raká muckil. Iman thíka raká ki? Muckil. Etolla huzur akram sallallahu alaihi wasallam sáhaba keram ókkolore ki hoiyé? تعال اجلس بنا نؤمن ساعة. Boro boro sáhaba keram ókkol ek oforore dhakiyóre dawot dedde, aiyó, añára ekka ahérator tozkara gorí, añára ekka Allar borai boyan gorí, zeto dóronor duniyabi lub lalosar dawot aibó aiyó, ín beggún bad diyóre sóiyi akidar mazé zeén táit fari. Etolla aziyar manúicor edik sidik ói zargoi de, manúic hoito nizor pozicon zaibo de etolla de asé, pozicon raibolla de asé, edik sidik ói zargoi. Hoito ba mal homi zaibo de etolla edik sidik ói zargoi. Etolla ekdur hotá aziya kúlasa yad goríba. Ei jiníccán eén ói zagói foribó. It ailé zeilla niki gura gara fuain sáinne de hoói fare de hailla it. Hailla ki? It. Sai, itara zone de hailla it bagar git kiyá no hoór? Ikká no zaibo, hailla it diyan beggún hoói fare. Hailla it diyan ki? Beggún hoói fare. Beggún loi am ói zagói. Iyá, iyá hon dórmo manidde, mozahab ki manidde? Córiyot ki manidde yián, uggúa dudór bacca dud sára ere buddí ói diba, tuñí zanon sá. Etolla añárar boro ókkole ki hoó de, zodi fore hoór, toón saijjo cóor. Zodi fore hoór, toón saijjo ki? Cóor. Tar mani, cóoror zibon zabon gorédde, eçe zodi korona bairas ó, eçe zodi woba biyaram aiyé, eçe zodi honó ekkán kolara biyaram aiyé, cóor bar noidde kiyá hoi faro ni? Cóoror mazé sóiyi elómdar asé, cóoror mazé sóiyi fotowa asé, cóoror mazé bout kissú zanibar foribec asé. Etolla añára kemfor zibonor mazé añárare gañgolai no dóribo, cóorolai no dóribo. Gom gorí saiye, añára edin na Háthazarittú jomaat uggúa aiccé. Ítara ekká gúribolla sar, kemfo gúribolla. Ítararé hoóidde, ziyán mone hoó yían faiba de, yían óilde kemfo. Ziyán mone hoó yían faiba de, yían óilde ki? Kemfo. Kintu telfalor sáni saite tuáñttú enne cóoror dóilla no lagedde, abar jinis fare etobare tuáñttú gañgor dóilla no laibo. Kiyór dóilla no laibo? Etolla ene to saidde, cóoror manúice bout kessú zane. Añárar murubbi ókkole hoitó, haziró bilaiye háñsiyara fore. Hosiyara. Haziró bilaiye háñsiyara fore. Ortát haziró bilaiye dót fade iín ki hazir zul náki fitkalar zul? Haziró bilai ziín asé, sodóri guctír bilai ziín asé, iín ot fade ki, iín ki hazir zul náki fitkalar zul? Ítarattú eddur ekkán ki ói zagói? Etolla aññí edde onottú yó bortoman ulamaye keramor obáb nái, madarasar obáb nái, alem foribaror obáb nái. Ei cúzuk cúbida zodi kessú muta muta jinis zodi no zani, bout zagar mazé eksiden ói zai, bikká ói zagói foribó. Etolla hokkán jinis kiyal goijjó. Añárar dórmor nam ki nam ze? Islam. Dórmor nam ki nam ze? Islam. Mozahab Hanofi. Mozahab ki? Hanofi. Akida óilde Deobondi. Akida ki? Deobondi. Akida ki? Deobondi. Torzu torika óilde Ahlus Sunna wal Jamaa. Ahlus Sunna wal Jamaa. Tóile eddur buziyum de. Añárar kemfor manúiccún, alhamdulillah, cúde kemfo hoó no zar. Bortoman zomanat purbe Pakistan, Pakistan óite India óite loiyóre beci bák, házaror mazé 999% beggún Hanafi mozahab mane. Ki mane? Oinno mozahab manibo de yíanor hotá ikká zana forer. Oinno mozahabor fottí uggúa imam, sóihi imam, sóihi akidawala, tará honikka jahannami no, tará óde Allar hás nekkar, aimmaye mujtahidin, ítara óde córiyot buziyóre nelaiyé de, Kuran hádis buziyóre córiyot nelaiyé de, yían añárattú akida raká foribó. Kintu añára ze mozahab mani, íba óilde hon mozahab? Hanafi mozahab. Hanafi mozahabor esposto fotowa, tarabi 20 rakat. Tarabi ho rakat? 20 rakat. Eçé hoddin age yá Saudi Arobottún utirar rahátor mosala uggúa nelaiyé. Ki? Utirar rahat. Hoódde íba óilde añárar Bormar thíkana dile siníba. Keppucólla Juain elaka. Sób beggún. Hontú, óre Saudi Arobottú hoódde, sári félaiye mobailot utirar rahat hoiyóre. Toi añárattú maincé mosala musal loile, añára ki hoi? Beci mosala fusar nolois. Eçé zibonot utir ho rahat forin sas. Beci fusar loile loiyum. Yá toró zoruri beci no zanodde jinis asé, fusar lage. Yar age uggúa hoddin age yá, hoódde muc loi kurban gorá no zaibo. Ki loi kurban gorá no zaibo bóle? Muc loi. Kiyá? Hoódde hádisor de eçé Kuran ayator mazé mucor hotá nái. Kiyór hotá nái? Mucor hotá nái. Keén lage? Mucor, foóila Allah hoódde tuáñra muc loi kurban gorár hotá bad do. Bormát táite fúñçor bac hoiyóre mucor gusto no hoó. Eçé zar boitte diabetes ola kuwalaiyóre hoddá théli dor, hoddé ki goru gusto aññí no hái. Zar boitte diabetes ola kuwalaiyóre ki hoddé goru gusto kiyólla zagói? Malla hoddé cák óile óibo. En mane mucor gusto keno mane son hoiyé de. Zeçé aññí tuáñra fúñçor bac hoiyóre mucor gusto no di, añár niyamot ínore abar firi babe bebohár goríbolla bebosta gorí di, tuáñra diabetes ola ói ói. Eçé abar kiyólla muc kurban zaiz noito. Ín hodún bairal, ín hodún ki? Bairal. Etolla Allah taala añára fottí zonoré sóihi ulamaye keramor suhubotor mazé zai, nizor zindigir akida, nizor zindigir mosail, sób kessú hefazot goríbolla Allah añára beggúnore toufik nosib gorouk. Tóile aziyar ze mojlis, íba beci dami mojlis. Allah duniyair mazé foristare zeto kisímor zimmadari diyé, éçe zimmadari biya cádi gorá ín no de, gúm tum za ín no de, háfiya gorá, bazar sazar gorá ín no de. Bolki zimmadari ín loi fathaiye de insán ínore. Ínottú bóle ahérotor toiyari gorá foribó, duniyabi zeto nezam asé ín keca foribó. Tóile eto kisím zimmadarir bútottún ahérator toiyari gorí fara, yián bout boro levelor kurbani. Etolla Allar aref ókkole ki hoiyé? از ملائک بهره‌داری وز بهایم نیز هم، از ملائک بهره‌داری وز بهایم نیز هم. Insán iín hoito foristattú aró uore, noóile sair thénga januarottú aró obottor. Kiyá? Akol diyé dé insán iíne zettór mazé nanan kisimma fitnar zomanar mazé yó ahérator zindigir ikká taré te toiyari goijjé, etolla tar level foristar uore, subhánallah. Zodi akol diyé dé yiánore córiyot loi milaiyóre sóiyi gorí use no goré, tóile te sair thénga januarottú aró obottor. Sair thénga januarottú aró ki? Kiyá? Añárar Moulovi Hosén Ahmod sáb rahmatullah alaih uzur waz ekkán mazé sair thénga januarottú aró obottor de yiánor bekká gorédde, sair thénga januarore to goru íba zoba goríyore bazaror mazé gusto besa za. Bazarot ki besa za? Gusto besa za. Sair thénga januar hoódde íba goru moc íbare zoba gorí ki goré? Bazar mazé ki bese? Honó uggúa insánore de íba benomazi hoódde ítara ekká zorai háfili. Goru alot no añçe de óile, goru zibá alot no añçe, íba homas kom hoçé óile di fele. Kurbain no zarai fele de né? Besi óre, íba hoçé besi óile alot to zeto no añçer. Íba hoçé házat golar. Besi óre ki há fele? Insán zibá nomaz no forer, insán zibá córiyot no maner, íbare homas kom bazarot tulí hoóde, e bosór Cóbe Borator fátiyar mazé óile besi óla foribó. Endilla honikka asé né? Tóile nomaz no foredde insán íba sair thénga januarottú aró obottor kiyá? Sair thénga januar homas kom duniyair mazé házat gole, íte duniyait honó lain íte házat no golibo. Sair thénga januaror edún kiyólla háiyos, tor giróstore ekká húmla maijjos, tui ót kiyá no goros, hoóñdde íba adi kiyólla dánor ikká muk diyódde, yián ítattú fusár no loibó, ítattú fusár loibó. Etolla aññí edde onore eto bestotar bútore mojlis inot anaiyé dé, yián Allar hañsé bicí cúkuriya gora foribó. Fórista ókkol Allaye yá hoóra, tuáñra hontú aiyór dé? Hoóde añára aiyír dé, hoóde hodún manúic, ítara bútho di no fare, neilto yó no dé, ítara dec koçó hoói no fare, kintu one ekzonor abas yián fúni fúni onor muhábbot jomar dé. Ói né ki? Taráre maf gorí diyé hoó tui. Alhamdulillah. Étolla Allattú hoitó zuitó, e fórista, tuáñra no obizuk goijjíla de añár bonda inor befare. Aññí tuáñrattú ono mocwara loiyí de no, aññí tuáñrattú mocwara saiyí de no, aññí faisala gorí fellum de yián de karek ói giyói, kintu añár bondare mocwara loibar thennin dibálla bóli tuáñrare fúnaiyí de. Fórista zodi banai no, Allah, iín kiyólla lager? Fóristare zettór mazé aññí insán hodún banaibólla sair, en hoiyóre zettór mocwara saiyé, fóristaye mocwara diyé né añáre banaibólla? No de. Ki hoiyé? ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Añára to onor paki boyan gorír, onor borai boyan gorír, onottú abar kiyólla insán hodún bana forer, jinnat hodún banaiyóre ki goijjíla de, inor hoctó to aijjó fora no za. Insán hodún kiyá bana forer en hoiyóre ar Allah ki hoiyé, إني أعلم ما لا تعلمون. Aññí insán kiyólla banai de yián, hon hékmolla banai de yián, iín aññí zani de. E zettór mazé bonda iíne zettór mazé nizor zindigir uggúa uggúa minit, uggúa uggúa lamhá, uggúa uggúa sekend, uggúa uggúa dase gónda Islamor fokké zettór mazé bebohár goríbo, fóristare Allah zut gorí hoibó, yá keén lage yá? Yá keén lage? Ammazan, e? Galeban Hozorot Fatemar górot Allar Rosul giyé, fini fini zodder. Zodder de thaim mazé Allar nobi ekkán illa cálor dol giya beraiyé. Beraiyóre ítarare hoódde, aiyó eçé, aiyó eçé, golo gai. Hozorot Fatema, Hozorot Ali, Hason Husain, Fatema edde hottún, Ali edde hottún, Hason Husainore kul loiyé. Loiyóre engori hombol ekkán loiyóre Rosule zikir cúru gorí diyé. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Zikir cúru gorí diyé. Cúru gorí diyére ar óra Allar arcór mazé, one one arcór mazé mojlis tottorar. Tottorar ar Jibril Amine toratori Allar hókume aiyóre Allar nobire hoódde, aññí ekká eçé góli fariyum né ze? Haré hoódde? Allar nobire. Hombolor ek sáidottú gólibolla saádde. Etún mazé huzur akram sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Ó Jibril Amin, tuñí to asmanor mazé zibon zabon goróya, añára to zominbací, tuñí añárar faáñçor mazé keéngorí aái faribá, yián to tuáñlla cómbob no." Etún mazé Jibril Amine hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore, "Aññí honnúa sinnó né, aññí honnúa sinnó né, tuáñr nosolor pita Hozorot Ibrahimore zettót mazé agunor mazé felaibálla Nomrudde plan goijjíl, ói cóinnor uore raikké de íba aññí Jibril." Subhanallah. Ortát aññí Allar hókumot aññí accílam. Hone hoódde? Jibraile. Hozorot Yusufore zettót mazé ducmoni gorí báiyainne kuwat felai dil, ói Yusufore cóinnor uore rakíbar saáijjo goijjílam de íba aññí re. Hozorot Hasan Husenore zettót mazé dhulonor mazé dhulaibálla Hozorot Fatema cesta goittó, aññí de asé dhulonore dhular mazé saáijjo goijjílam de íba aññí Jibrail. Yárfore Bodoror zuddór mazé zuddó gorédde thaimor mazé 313 zon sáhabi toluwar bisáredde thaimot bisár age age kafer ókkol kubar mazé haçi zargói de yián, eçe saáijjo goijjílam de íba aññí Jibrail re. Tóile aññí hók no fai né? Hone hoódde? Aññí hók no fai né hoiyóre Allar nobir cador mubarakot tal falor dóilla ziníc ar mazé góille. Góliyóre eccá zikir gorí ejazot loiyóre giyói. Zadde thaimor mazé asmanor fórictha bekkúnun taajjub, "Kiré? Kiyór kúcbu aiyér dé eéngorí? Kiyór kúcbu aiyér dé? Eçé keén óiye dé? Eéngorí kiyór kúcbu faidde?" Hoódde, "No soó, Jibril Amin aiyér dé." Hontú aiyér dé? Huzur Akram sallallahu alaihi wasallam nizor foribar loi, nizor egana gucthí loiyóre zikiror mojlis goijjé de íbattú aiyér dé. Subhanallah. Tóile Allah hoódde tuáñra beggún mulakat goríbar loi. Beggún azad cúne mulakat loi noóibo. Hár loi mulakat goríbolla hoódde? Jibril Amin loi. Cúde mulakat no, íbar loi azazi goró. Íbar loi ki goró? Etolla aziya manúic, uggúa dhoóñr manúic, goto bosór dhaktori no saiyóre manúic uggúa mori giyé dé. Hoódde juma hára forai félo. Ki hára forai félo? Juma hára forai félo. Otóso córiyotor esposto báca, "قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم بالحسنات." Ói pitibir nek amolor foribecor mazé cómo diyó de nekkar mojlis ola ókkol, tuáñra mojlisottú zaibar cómot en bafe zo, tuáñrar cómosto guná aññí maf gorí di, alhamdulillah. فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Manúic uttún zehénot no gole kiyá? Zehénot no gole de arekkán hotá asé. Golóc uggúa zomzom faní loi bóri giyói, otóba ebbe golóc uggúa hosara faní loi bóijje. Íba óile mesal di. Hosara faní loi bóijje de golóccor mazé eçe abar modú dile bóribo né? Modúlla zaga asé né? Zomzomolla zaga asé né? Córnor fanilla zaga asé né? Nái kiyá, golóc íba ki de? Bóri de. Yá yó aññí yó de onottún nanan kisím hóraf foribecor mazé cómo dite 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 kolobban endilla añdár ói giyói de, zeto waz, zeto toblig, zeto mehénnot, índilla mazé no gole. Índilla mazé ki? No gole. Golibo hontú? Dhaktorore zaiyóre fura ga háwala gorí dite razi, Islam dormor mazé aiyóre nizor pozicon mithaite razi nái. Etolla zar kolobor mazé duniyabi lub laloca, duniyabi pozicon, duniyabi muhábbot, duniyabi ayaci, duniyar ikká towajju beci táibo, Allah taala tar ontorottún waz mahfilor muhábbot, dormor muhábbot, madrasar muhábbot, ulamar muhábbot, Kuranor muhábbot, tarabir muhábbot, eftarir muhábbot, seherir muhábbot, ruzar muhábbot, in bekkún bair gorí felibo. Ki hoibo? Tó bera goto bosór aiccé de Romzanor tarabire. Hoóde fura mac ke mac hoóde uçá boi táikkilam de hoóde. Fura mac ke mac hoóde boi táikkilam de. Fara gore boi táikki de, hoóde aññí tara tarabi fori neelto de, adda añárattú ham céc no óito. Tóile aññí edde onottú ei jinis cínor bútore muhábbot aibólla, endilla mojlisor mazé aiyóre cómo diya foré. Toi Islamor ikká monnan zúke de. Hotá gudi fúnte, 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 fúnte Islamor fokké mon zome. Allah formar, "الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله." Zará hotágun age han lagaiyóre fúni sa, Hotágun han lagai fúni, فيتبعون أحسنه. Éçe bútottu ziín hók hotá asé, íte basí basíyoré íinor uore amól goré, íine salak sotur manúic. Íine salak sotur manúic. Éndilla manúicoré fára dibou de fóricthaye. Íinor fára fóricthaye ki dibou de? Fára dibou de. Duniyar fára, senabahinir fára boóut uore lebelor mone gorír. Armir fára boóut uore lebelor mone gorír. Reb fára diyé de yían boóut uore lebelor mone gorír. Kintu Allah hoódde reb fára tará eto boro jinis noó. Gera eggúa golibou de íba reb fára aái faribó né? Engori gúnde táikke. Naksari ki eggúa golor goi? Gera eggúa golor goi de, gera, gera. Urul eggúa golor goi hansai. Íba reb fára aái faribó né? Armi aái faribó né? Ín bekkúnor hefazotor zimma diyé de háráre? Fórictháre. Háráre? Fórictháre. Ze cómosto jinis manúicor kudurot nái, íinolla kudurot bebohár gorédde hone? Allah. Étolla Allah taala añárar mojlisor kodor goríbolla Allah bekkúnore toufik nosib gorouk. Aziya bicí lamba cómoi noó, onorá yó gúm zai faro fán, ratiya céc amol gorí faro fán, saiyó. Hailla uçé uin dóijjo hoiré, maikor mazé age zaiyóre hoiyí. Uin íba dóijje de noó, fuáñitta tulí dibálla uin diyé de. Fuáñitta tulí dibálla ki diyé de? Eéngorí lamba rait gúm zodde. Fuáñitta tulí dibálla ki diyé de? Yar fore ódde de uin hoói duñrat táikke. Duñrat táikke. Mane íte honó uin nifaite zadde noó, súnuwara ódde jinis óine dicce dik gorí bili rañzai feler. Étolla íin Allah taala añáráre keéngorí forikká goré soó. Keéngorí forikká goré soó. Ó bonda, pitibir kulor mazé eto boro uinor thal zal dil Ibrahimor uin, uinor uin rakí, aññí Ibrahimolla uinore bagan banai dahái di, Kuranor mazé ki Allah hoiyé de hiyal no gorónne? Uinor malik aññí, uin nifabar malik aññí, bekkún kudurot añár bútore, hár bútore? Añár bútore. Étolla céc ratiya uçí fari fán, olfo cómor bútore kessú Kuranor gurutto, kessú Romzanor gurutto, Islami jihador babote kessú gurutto, yar fore olfo cómoi fordar babote. Íin hoiyóre céc gorí diyum, hotágin kiyal goríba. Allah Kuranor mazé formadde, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Keén cúndor gorí hotár banaiyé Allah taala. Honíkkar kómota nái Allar dóilla ekkán ebarot banaibálla. Allar dóilla ekkán ebarot banaibálla honíkkar ki nái? Kómota nái. شهر رمضان، شهر رمضان, ibá Romzan mac. Toi Romzan mac óile de keén óiye de? Romzan mac keén óiye de? الذي أنزل فيه القرآن. Ze Romzan macor mazé Allah Kuran nazil goijjé. Ki nazil goijjé? Kuran nazil goijjé. Romzan macor mazé Kuran nazil goijjé hoiyóre Romzanor dam baráibolla saádde ki bazai diyóre? Kuran bazai diyóre, ki bazai diyóre? Hotágin buzóne saiyó. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ibá eén mac, ze macor mazé ki nazil óiye? Kuran nazil óiye. Tóile Kuran ibá dami, dami jinícoré Romzanor mazé nazil goríyoré Romzannánoré dami banaiyé. Romzanore ki banaiyé? Dami banaiyé. Náki Kuran ibá Romzanor duara dami óiye dé? Romzan dami óiye dé kiyór duara? Kuranor duara. Romzan dami óiye dé kiyór duara? Kuranor duara. Étolla Kuranor mazé hórof óiye dé fañssúa. Hoówa? Uggúa kof, ar uggúa ra, ar uggúa Kuran hoó dé duwá hamza. Eçé hoówa hamza? Duwá hamza ek óiyoré a boinné dé, ar uggúa nun. Hoówa óiye? Fañssúa. Hoówa? Fañssúa. Romzanor mazé hórof fañssúa. Romzanor hórof hoówa? Ro, mim, dod, alif, nun. Hoówa? Tóile Romzanot hórof hoówa? Fañssúa. Kuranot hórof hoówa? Fañssúa. Tóile fañs fañs loiré milaiyoré eéngorí tortib kiyólla óilo? Tóile Romzan loi Kuran loiré fúl taalluk. Hórofor etebare taalluk, zaga loiré taalluk, abar Romzanor mazé 30 ruza, Kuranor mazé 30 fara. Romzanor mazé 20 rakát tarabi, Kuran ibár mazé de asé 20 fisthá ola. Hó fisthá ola? Ín bekkún milaiyoré hoódde hótom tarabi bad dódde óile tui nacúkur bonda. Hótom tarabi bad dódde óile tui Romzan loi Kuran loiré milai no faros. Étolla Allah taala eéngorí, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ó pitibir somosto morotfua maiyafua, añí tuáñrare iman kobul goijjí de ítaralla Romzan edde Kuran. Romzanor mazé Kuran nazil goijjí de, Romzanor mazé Kuran hás gorí alada gorí ehtemam goríbolla. Amma zan, e? Huzur Akram sallallahu alaihi wasallame Jibril Amin loire Romzan aile bútore Kuranor dour diya cúru goittó. Allar nobiye Jibrailore funaito, Jibraile Allar nobire funaito. Ek oforore funaito. Ki loi taalluk de tolla? Kuran loire Romzan loi ki de? Taalluk de. Etolla ze zagar mazé hótom tarabi no, e zagar mazé Romzan aiccé fán udda no lage. Ki udda no lage? Romzan aiccé no lage. Fura din bór de asé ki esor loi siri loi tíai dekí, 1 gónta hábos fáinor fisóne de asé tíai bolla immon no odde bóliya. Ín ki immon no odde, naki cóitani duhat foijjé de? Cóitani duhat foijjé de. Etolla Allah taala añára fottí ekzonore Romzan hoódde lofzó Romazan. Ramada yarmuzu, ramada yarmuzu. Bamana jalana, jal jana. Romzan tuáñre Allah kiyólla diyé de? Romzan ibá diyé de, tuñí fura bosór Allar bout dhoilla naformani goríbolla tuñí eti idda no faro. Naformani inore zolai diya fore de oin diyóre, ki diyóre? Oin diyóre. Romzanor mazé tuáñre waiccá rakí tuáñr nofsore gorom gorí felibo. Nofsore ki gorí felibo? Kiyá? Nofs ibá bóle bicí marattok, dangerous. Ibá bóle ekmatro norom óde waiccá rakíle. Ki rakíle? Waiccá rakíle toi ekka simi zagói. Ettor mazé Romzanor mazé waiccá tákar dara nofs zettór mazé simi zaibói, tóile guná yó homi zaibói, guná homodde óile manúic ibá halla dháka óibo. Etolla Allah ki hoiyé? يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Ói pitibir somosto morotfua maiyafua, imandar morotfua maiyafua, كتب عليكم الصيام. Tuáñrar uore ruza foroz gorá giyé, كما كتب على الذين من قبلكم. Hóde bana añárar no faiyé de. Dawotor zimmadari añárare, jihador zimmadari añárare, beggún ki añárare? Hóde no, bana tuáñralla no. كما كتب على الذين من قبلكم. Zeéndilla niki tuáñrar age de asé ruza foroz gorá giyé. Tóile nomaz zeén niki oinno córiyotor mazé accíl, ruza yó accíl. Kintu Islami córiyot aiyóre, ahér zomanar nobir córiyot aiyóre, furafuri 30 ruza, Romzanor mazé 30 ruza kamel gorí diyé de, añárar adoijja nobir córiyot ibár mazé. Tóile añára ruza kiyá diya foijjé? لعلكم تتقون. Hóde tuáñra ekká tokuwala bonibálla, ki bonibálla? Ruza rakí keéngori tokuwala bonadde saiyó. Hóde ruzar mazé zedún hoijja bazarot zailé dehá za, eçe kiyór tokuwa? Hoijja beggún hoótte Romzanot. Tui bana hoijja ekkán de hoódde eri, eé? Ei jumale, ei jumale aitto de manúic ibá fañs ottó nomaz ór né? Ibá tufi matát to erer né? Ki uçó? Tufi ki uçá Romzan mac nan uçá, tui ki hoós? Ibá Romzan mac, ibá ki mac? شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن أوله رحمة، أوله رحمة، أوسطه مغفرة، وآخره عتق من النار. Allar rahámote íbaré ekkán Allar dhoilla ainné. Yátolla Romzan diyé de haré dhoraibólla? Keéngori dhoraibólla yián saiyó. Suba sadek óite loiyóre bel gole foijjonto tinnán jayez jinícottún basi táka yiánoré hoódde ki? Ruza. Monot táibo né? Tinnán jayez jinícottún niyotor sáñte ówa foribó. Uggúa manúic ruza rakíbar niyot tiyot nógoré, niyot nógoré, emne de asé suba sadek óite loiyóre, háfiya nógoré, górwalire ham bistore fa no za, ruza noóibo. Ki táa foribó? Niyot ki táa foribó? Tóile niyotor sáñte tinnán jinícoré sámne rakí, tinnán jayez jinis gorí faittó de inoré nogorí, ruzar niyot goríyoré, tinnán jinícottú basi táka, suba sadek óite loiyóre bel gole foijjonto, yiánoré hoódde ki? Ruza. Yiánoré hoódde ki? Ruza. Ruza rakíbar age ya ruza no rakíbar thaimot háfiya jayez né náki najayez? Keén hoó? Aññí ruza no rakí, ehónor mazé ya. Añálla e sagol hoór nan jayez né náki najayez? Jayez. Bát hoónnan kiyá? Jayes. Górwalila ham bistor goráiyo jayes. Tóile ze jiníccún Allah háram gorí no de, gorí faittó de jiníc ín zodi onoggúane lagatar ek mac dinor bela dinottú basi táikke de óile, íba fura bosór Allah íbare emne háramittú basaibó. Hálalittú zodi báiya one keén goittó de óile, ziín gorí faittó, sailé hái faittó, sailé fi faittó, íinottú zottór mazé íbaye nizoré nize kabu gorí raikké, Allah fura bosór ke bosór háramittú basaibó. Hóde huzur, aññí ín toddó no fair. Ót no foódde kintu kiyamotor maçór mazé tuáñre Allah taala hoibó, tui goto bosór ruza raikkós de yíanor usíla loi aró boóut bodda bodda gunár mazé mubtala óti, ruzar usíla loi toré aññí házar házar gunáttu basaiyí. Subhánallah. Étolla Allah ki hoiyé? يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ó iman ainnó de morotfua maiyafua, tuáñrar uore ruzaré foroz gorí diya giyé. Hondilla gorí foroz gorí diya giyé de? Bana añárálla niki ruza? No. كما كتب على الذين من قبلكم. Zendilla niki tuáñrar agor agor nobi ókkolor koumor uore zendilla niki foroz gorí diya giyé, tuáñrar uore ruza foroz gorí diya giyé. Kiyá? لعلكم تتقون. Tuáñra ekká Allar dhor hásol goríbolla. Hár dhor? Allar dhor. Tóile ruza rakáye hár dhor ane? Allah. Romzan goijjé de yá loti, macállah. Hoto kisím ebadot rikká. Ebbe cótor mazé alhamdulillah acá gorír 50 percent, 60 percent táibo, fañs ottó nomás forar cónge cónge tahajjud sára sehri no há. No táibo? Kiyór usíla loi? Romzanor usíla loi. Abar tuñí zodi tinnán jinícottún basi faijjó de óile, ziín tuáñlla jayes accíl, tóile tuáñre fura bosór 11 mac háramittú Allah basibálla toufik dibo. Étolla Allah ruza diyé de tokwa hásol, ki hásol goríbolla? Étolla Allah taala añára fottí zonoré oneggúane kúci ón sa. Yar hóde no huzur, añára to oneggúane gesor thuki thaki dile uggúa hóbor ói zagói ni, oindilla hóbor ói zagói ni, ín hodún sizon asé, ruzar sizon te din añárattú de asé dilor mazé no háçe din. Hé? Forikká aile de asé, hos forikká na, sizon ín le de uggúa dul cuçaban abas ói zagói. Kintu Romzan aiyé de, ruza aiyé de, tarabi aiyé de, ín tin añárattú dur dilor mazé no zome. Zoma foribó. Zaga zaga, zaga zaga. Nizor femilir mazé, nizor foribaror mazé, fottíkor manúicoré Romzan. Kiyá? Allar nobiye nizor fura pitibir ummotolla doya goríyore cámil gorí dua gorí deháiye de né, اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Ai Allah, añáre ekká borkot nosib goró, añár ummotolla borkot nosib goró. Kiyór borkot? Rojob macor mazé háyat tán barái di, Cában foijjonto loizoni, Cábanor fore háyat barái di, hoçé foijjonto loizo? Romzan foijjonto. Toi Rosule Romzan macolla ho mac age lóti dua gorér de? Ho mac age lóti dua gorér? 2 mac age. Ho mac age? Romzanor agor mac óilde ki? Cában. Cábanor agor mac ki? Rojob. Tóile 2 mac age lóti zodi Rosule dua gorér de óile, aññí de onottú dua íba forar cónge cónge Romzanolla redi ówa no foribó? Yátolla bout ki, hóde huzur aññí no fari de, añáttu beci gestrik, aññí eppúa háli fet tái no fari. Ki tái no fare de bóle? Háli fet tái no fare de bóle. Córiyotor mosala, Islami hono MBBS Muslim dhaktoror komiti, Islami MBBS, emne sadaron dhaktor no, o Muslim MBBS no, Islami MBBS ówa foribó. Kiyá? Gaire koumor zeto plan program asé, fottí ekkán planottún ze hono koucóle manúicoré dinottú duru goríbolla saibó de, dinolloi dháke goríbolla no saibó. Étolla uggúa sóiyi Islami MBBS, tará zodi cura baniyóre, tará zodi Ponjab óiyore, gom gorí tojorbagar Islami MBBS dhaktor hoó de, e manúiccúa zodi 1 gónta bana uwaiccá táke, ba 5 gónta uwaiccá táke, íbar janor uore risk asé yían, añára dhaktor ókkole boi, íbar kullí córil forikká gorí hoóidde, íballa muckil asé. Eén ódde óile córiyote eén usút dóribo de. Eén ki dóribo de? Tuñí sadaron, hóde ki ekká hazot goillé de tóile ruza raái no fari de. Gór bana goillé de bóle ki no raké de? Íte gór bana goillé ruza no raké de no, gór ítar asól gán raái féle de. Gór asól gán ki gorí de? Allah jonnoti olar ekkán especial jonnot dibo de, ruzadar ókkolor uwa góri no fele de. Fura 11 bosór hamaiyóre zodi tui ek mac zodi hái no faros, tor endilla amdoni kiyólla lage de? Ó bái, añára Cawal óite loiyóre Caban foijjonto na hamor mazé ziran así né? Toi ekkán mac ki boiçát hái no fatti? Endilla amdoni kiyólla gorá foijjé? Etolla Allah taala añára fottí zonoré ruza rakíbolla foros ruza. Bout ki en hoó, hoó de, ruza loi nomaz loi dhilla foros no né? Ó, dhilla. Toi nomaz to bout ottu no fori. Ruza yá tikka tikka no rakí diri. Nomaz hoó de atikka atikka fori diri, fojorottu zai ba mone saile ecarottú zai, zuhurottu, asorottú, tasorottú fora no za. Hazinne beraite neile dir mogorib fora no za. Emne ecarottú fora no za. Ente fojorottu mazé bamma dhaikke mottor homos kom fora giyé de. Mori de ta giyé de. Toi endilla nomaz, endilla ruza ari toile no forim diri. Tóile honikkaye foros nomaz no foriyóre ruza no rakár ikká ibáre loi giyé. Ar ek din hoibó de, hoj foros ói baade yó, ziba ruza no rakí de óile hoj no goijjum diri. Zakat foros ói baade, zakat no diyum diri. Kiyá? Nomaz no fori faijjé de óile, ruza no rakí faijjé de óile, etolla gunáye ki tane? Guná tane, gunáye ki tane? Biyarame biyaram tane. Etolla Allah taala añára fottí zonoré Romzanor kodor goríbolla Allah beggúnore toufik nosib gorouk. Arekkán bicoy, Kuranor telawot añárattú beci hom fa za. Cúde Romzan aile ekkán aicco gorí de. Romzanor gairor mazé to añára foijjum foijjum, Romzanor mazé arekká beci baraiyum. Hoó de huzur, zará telawot gorér tará no gorér. Añára de telawot gorí no farir. Telawot gorí no faille tuñí hom az hom telawot óile fúno, telawot fúno. Goto hoyek bosór age Darul Ulum Deoband Madrasar, ze bosór korona vairas óiye, e bosór bállaiya, boro ekzon muhaddes Soiyod Ahmod Palompuri sáb rahmatullah alai, Allah hozorotore duniyattú loi giyé. Ói bosór añárar Háñçadari madrasar galeban Junaid Babunogori sáb rahmatullah alai hozorot etekaf boicce. Pablik ókkol de asé házar házar etekaf boicce. Te zará telawot gorí no fare, ítaralla ekkán sistem salu goijjé huzure. Hoó de asóror fore Yasin surat telawot goró. Musolli ókkole telawot fúnok, yíanor mazé sóab asé. Etolla añára zará Kuran fora no cíki aijjó, Kuran cíki no fari, yían añáralla ekkán gom gorí durbolota, yían gom gorí añárattú de asé komzuri. Sáhabe keram burá hali iman aní bade Kuranor háfez óiye, burá hali iman aní bade córiyotor mufti óiye, burá hali iman aní bade córiyotor feka ola imam boinne, aññí edde onottú komzuri. Kiyá? Aññí edde one duniyar ikká cómo di fari de, ahérator ikká cómo hom. Etolla Romzanor mazé nize telawot cíkiyum, telawot goríyum, toó no farir, háfez uggwá telawot gorí dháke boiyóre, han lagaiyóre fúniyum. Yíanor mazé Allah tuáñre óde óde Kuran forar sóab dibo, subhanallah. Farim né incállah? Kuran loi Romzan loi ki asé de? Mil asé de. Kuran loi Romzan loi ki loi? Keén mil? إنا أنزلناه في ليلة القدر. Ek to ibá Kuran ibá Romzanot nazil goijjé, abar ibá Romzanor mazé ekkán barik rait nái, ekdom hái levelor tobka wala rait, rait yíanot nazil goijjé de Kuran ibá. Louhe Mahfuzottún foóila asmanor mazé Allah 30 fara Kuran Lailatul Kodoror raitor mazé nazil goijjé. Etolla Romzan loi Kuran loi mil asé né náki nái? Etolla saiba, zibonor mazé Kuran córif no fori diba, uzu banaiyóre zuhurottor mazé nomaz fori ar no nelir. Ki hoó de, planning gorí foribar né, sai, ehón iftar thaim ói zaibo. Etolla Allah taala añára fottí zonoré Romzanor kodor goríbolla Allah toufik nosib gorouk. Háire, eddur hotá agami hoito fare bicibbar otóba cukkurbare ruza hoçé óibo de bóle? Ruza mukót óibo de, hoçé óibo de? Ruza mukót óibo de. Mukót óibo mane ki? Ruza eri di félaiyum de hono? Ho gorí di félaiyum de né? Eklasor niyote, Allar hañsé giriya zari gorí gorí, niyot gorí gorí ruza rakíyum de. Amma zan Aishaye formadde, hoó de beci ruza rakíto de hoó de Rosule Caban macot. Romzanot de rakíto, rakíto, Caban macot loi to beci ruza rakár obbác goitto. Etolla kiyá? Hoó de añár nek amol gín ekká ruza loire miliyóre uçíbolla. Ze amol gán ruzar sáñte miliyóre uçé, amol ín ekká beci muthá ó, beci mozbut ó, beci borkot ola ó. Etolla Allah taala añára fottí ekzonoré Romzanor kodor goríbolla Allah toufik nosib gorouk. Ar uggwá bicoy foillám de, Allah Kuranor mazé formadde, añí insánor bútore zará iman ainné, ítarar jan edde bodola, jan edde malor bodolar mazé añí taráre jonnot beicí, taráttu añí jan mallún kini loiyí. Añí taráttu ki kini loiyí? Jan mal kini loiyí. Étolla jihad lofzo íbar ek maáni hoctho gorá. Íbar ek maáni ki gorá? Hoctho gorá. Jihador córi maáni. Jihador córi maáni. Córiyotor mazé jihad hoóde ze cómosto asbabore duniyair nezam hísabe manúic maribólla bebohár goijjé. Ki maribólla? Manúic maribólla bebohár goijjé, ói cómosto asbabore loi gaire koumor mukabalat zai, nizor hókkor hefazotolla, kolimar hefazotolla, Islamor janda bulond óibolla, gaire koum loire mukabala gorá, nizor jan diya, nizor mal bebohár gorá, yiánore hoódde córiyotor mazé Islami jihad. Yiánore córiyotor mazé ki jihad? Islami jihad. Yátolla Allar nobi añáráre jihad keéngorí goríbo de yián Rosul Mokkattú Modina híjrot gorí loite taalim diya cúru goijjé. Jihad goríbar age Huzur sallallahu alaihi wasallame sahabar bútottu cuni cuni, basi basi, ziín honóttu munafiki no goríbo, ziín honóttu dái no zaibo goi, paháçor dóil musibot óile yó bek no aibó, eén hodún sahaba fúañti loiyé, ziínore añára beggúne zani de ki Bodoror sahabi. Ki sahabi? Bodori sahabi. Ki sahabi? Bodori sahabi. 313 zon sahabi loi zettót mazé Rosul zuddó goríbolla Mokkabaci loiyóre, kafer ókkol loiyóre rowana der, zaga moto zaiyóre foóñiccé. Foóñiccé de zagar mazé Abu Sufiyan komandare manúic hodún di feçáiye. Hóde itará ekká hondilla asé, ó goi sai. Sai, Huzur sallallahu alaihi wasallamor sáhabe keram ókkolor gúrar fahána loiyóre, zaga loiyóre ót gorí félaiyé. Ó, omuk zagar mazé iín Modinar gúraye, Modinar kézur háiye de, iín asé sáhabe keram ókkole, e Modinar kézur háiye de, gúrar kúci iín Modinar, itará sáhaba ókkolor ziín de asé kúrma háiye, iín Modinar kúrma. E dana iínottú buzá zadde, eçé de asé Muhámmodor sáhabi zaga yián bái aiccé. E zaga yiánot giyé de thaimot, uitará zaiyóre saádde, manúic saite honó hácor nola, manúic saite honó de asé héu mikká lage, kintu de asé ekkán jinis lot faiyé, moribólla toiyar. Kiyólla toiyar? Moribólla toiyar. Te Bodoror zuddór sáhabi ziín giyé, ítarar karguzari dergói de Abu Sufiyanore, ziín gurinda di feçáiye ítara. Abu Sufiyan komandar sáb ze, añára zettót mazé Modinar manúic iínore dekílam, Muhámmodor sáhabi iínore zettót mazé dekílam, tarár bútore to hángama no dekír, zaga faile ene to cúbida beci no. Ziyán zaga zuddólla muwafek endilla zaga no fa, kintu tarár bútore ekkán añára mootor laik dekkí. Kiyór laik? Moribár laik dekkí. Toi zaiyóre aré keén hoiyé, ze koum 24 gónta moribólla redi, zará moribólla toiyar, ítarar loi keéngorí no zuddó goittó zaiba? Ítarar loi keéngorí no zuddó goittó? Etolla Huzur sallallahu alaihi wasallame 313 zon sáhabire eto bicál zuddór mukabalar mazé tiyag gorai diyé de Islam baki rakíbolla. Ki baki rakíbolla? Islam baki rakíbolla, Islamor hefazotolla, Islam fura pitibir mazé forcar goríbolla. Allar nobi bóle fura raitte rait dua gorédde, dua goitté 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 nizor cador mubarok matár uore gorí fori zagói. Keén dua goré? Ai Allah, ei 313 zon sáhabi zodi duniyar kulottú zodi mora za, onore to mabud hoiya honikka no táibo, onore Allah dhakiya no táibo, one zodi sódde óile añár sáhabire de asé mogulub gorí faribá, one zodi sódde óile hóñçai feli faribá, kintu onore to Allah dhakiya honikka no táibo. En hoiyóre dua goijjé. En hoiyóre ki goijjé? Dua goijjé. Allah hoódde ocubida nái. Allah hotágin beggún Rosulore yad gorai der. لقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Tuáñra ekdom lacá háca ói gilá goi, ekdom komzur ói gilá goi, acá arai fellíla. Aññí tuáñrare Bodoror zuddór mazé fóricta di façaiyére, بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. Fori berai 5000 fóricta loi tuáñrare aññí sáaijjo goijjí. Aññí Allah honikka ari no zaigói. Aññí Allah honikka no zaigói. Tóile Bodoror zuddór mazé Islami jihadolla laimmé dé 313 zon sáhabir iman mozbutolla Rosule dua goijjé. Tará emne mozbut, estekamatolla dua goijjé, sáaijjolla dua goijjé, zeén dua goijjé Allaye kobul gorí, Bodoror zuddór maiddóme fura duniyare Allah taala Islamor hátor mazé loi ainné, subhanallah. Etolla sáhabe keram ókkolor Islami jihad, sáhabe keram ókkolor Islami jihad, íba añárálla model, íba añárálla nomuna. Etolla Hozorot Umar uddel zate Islami jihadolla eto beci dua goijjé, اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك، اللهم ارزقني شهادة في سبيلك، واجعل موتي في بلد رسولك. Ai Allah, añáre onor rastar mazé cóhid óibolla toufik do. Onor Modinar mazé, onor nobir decor mazé añáre ekká moot nosib goijjó. Hone dua gorédde? Diyan tamanna, howan tamanna, ekkán Allar rastar mazé cóhid ówa foribó bóle, arekkán moottan hoçé ówa foribó? Modina. Cóhid, yá Hozorot Umar Modina, yá hoçé? Modinar mazé tákar obostár mazé keéngorí cóhid óibo? Hámaka cóhid óibolla baáre sófor gorá no foribó? Allah kintu keén dua kobul goijjé dé, Hozorot Umorore Abu Lulu Mojusi. Íbaye eén bábe hónjor maijjé dé, ze hónjor marar mazé ekkuwar agáthiyán loi, yían haron boni Hozorot Umor duniyaittú cóhid óiye, cáhadot faiyé. Kiyó faiyé? Cáhadot faiyé, abar moottan hoçé óiye? Modinai óiye. Hoçé óiye? Modinai. Etolla honó uggwá manúicottú zodi, "Ó, jihad keéngorí goríbo? Ki jihad tihad bóle?" Ín hoilé dhor lage de hotá. Gulir abas fúnile de asé lippar bajar goi, oin dekíle de asé dicá arai félir. Ki jihad tihad? Ki jihad? Etolla Allah ki hoiyé? "قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم." Ó añár adoijja banda bandi, tuáñra zará mootottú daito sór, zará Islami jihadolla fokke no, zará moribálla razi nái, فإنه ملاقيكم, oboicco tuáñrare moot yían engorí lot faibo. Moot keén faibo? Lot faibo. Etolla jihad goríbar somot niyot goijjón de ek lomborot kiyór hefazotolla? Islamor hefazotolla, إعلاء كلمة الله. Dec luwa hotá yían fore subject. Hoóde huzur, yá tuáñra zará mujahidin ókkol asé, ítara to jihad goródde bóle Arkan loibolla, ki loibolla? Eçé kolima tolima ín fore, eçé Kurani hókumot tókot ín fore. Yíanor ekkán hékmot asé. Yían kintu juab honikka ítarattú no fúni, oinno baáire manúic loi share gorí jiníc yían gom gorí kiyal goijjó. Zará mujahidin ókkol asé, ítara jihad gorédde eçé bortoman decór kanun hísabe Islamolla jihad gorídde en hoilé sontras hoibó. Ki hoibó? IS en hoibó. Kiyá? Fura duniyar gaire koum, inor headquarter óilde Amerika, Japan, China, Kanada, ei somosto gobdar ókkole honó sóiyi zodi mujahidin ókkol Islamor fokke uçé, ítarare duniyaittú nesto nabud goríbolla, duniyar kanun mainné de, duniyaye de asé sontrasore zaga no de, duniyaye IS ore support no gore, duniyar kanunor óilde IS ore nesto nabud goron, sontrasore de asé nesto nabud goron, en hoi Al Kaidare sontrasor ofobad diye, Al Kaidare de asé dhahaitor ofobad di, duniyaittún jihad bondo goríbolla saiye. Aró ekkán bari cobdo ki hoó? Jongi en hoó. Ki hoó? Jongi. Etolla añárar zará sóiyi mujahidin ókkol asé, ítara añára Islami hókumotolla jihad gorídde, hotágan tarár dilor mazé táit fare. Zodi nái de óile Allah taala tarár dilor mazé aní douk. E niyottan Allah taala sóoze aní douk, yián añára to duai gorá foribó. Kintu uán kene alai no farer? Añára Arkanor mazé jihad gorídde, añára Arkanor mazé jihad gorídde, Arkan moksód no, kolima zinda gorá moksód. Ki zinda gorá moksód? Kolima zinda gorá moksód. Kolima zinda gorá moksód yián fúçai no faribó. Fúçaile duniyar kanunor hélaf óiyoré honó ekkán de asé hámla goitté ki ói zaiboi? Muckil ói zaiboi. Étolla cóoze cóbdo añára ki hoói? Añára hók tuaidde, hók loibólla loçái gorídde. Duniyar kanunor mazé nize zulúm háide óile, zulúm háide manúic íne zattú ziyán asé yían loi hók tuai fare. Ki tuai fare? Hók tuai fare. Kintu mein target tá foribó de honnán? Añára jihad gorídde dilor mazé pakka niyot tá foribó de, Islam kiyóno fura pitibir mazé cómke, kolima zeno fura pitibir mazé cómke, Arkanot zeno kolima ola zindigi gorí fari, Arkanot zeno Kurani hókumot gorí fari, e niyot tán pakka dilot tá foribó, awaz dite dibo de honnán, añára hók loibólla gorídde. Ki loibólla gorídde? Étolla honíkkar dilor mazé zodi sóiyi Islami jihador tamanna, sóiyi Islami jihador akankha, sóiyi Islami jihador arzu zodi nái hoódde óile, hoóde manúic íbar bútore moutor dor asé de hotá bad do, íbar bútore kissú nefak goilla asé. Ki goilla asé? Étolla duniyar mazé Huzur Akram sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé? La hijrata ba'dal fatah. Makkattú Modina híjorot goijjé dé, ar tuáñrattú abar híjorot gorá no foribó, kintu jihad baki táibo. Duniya yíanor mazé Allar nobiye fura pitibir mazé din eto ujala goijjé, akhlak, dawot asé dé asé, mein diyan point dóijje, howan, ekkán óilde ki jihad, ar ekkán híjorot. Toi Rosule Makkattú Modina híjorot gorí, sáhabe keram ókkole hoódde ki, la hijrata ba'dal fatah. Hoóde añára Mokka zettór mazé hátot loi féillum, yar fore ar honó híjorot tíjorotor mosala no aibó, kintu jihad ki táibo? Baki táibo. Ki baki táibo? Jihad baki táibo. Étolla jihador ziyán cóbdor mani goillám Islami befar, Islame ze jiníccín, duniyar nezame ze cómosto asbab fottor, manúicoré maribólla, cóntaracóre maribólla, dhahaitore maribólla, manúic hóti goríbolla, ze cómosto jiníc redi goijjé, íin loiyóre gaire koumor mukabalat zai, Islamor hefazotolla, koumor hefazotolla, hókkor hefazotolla, kolimar bulondilla jihad gorá, yíanore hoódde Islami jihad, yíanore hoódde Islami mukabala, yíanore Islami mukatala. Étolla Allah icára gorí ki hoiyé? Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Añár adóijja bonda ókkolor mal edde janor bodolat, íin aññí kini loiyóre tarare jonnot besa kina goillám. Ki besa kina goijjé dé? Jonnot besa kina. Jonnot besa kina goijjé. Keéngorí bodé jonnot ítara, keéngorí loibó dé janmal? Yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun. Hoóde tará ducmon ókkolor mukabalar mazé zai, yuqatiluna fi sabilillah. Islamor jihad goríbo, mukatala goríbo. Fayaqtuluna wa yuqtalun. Tará nize yó maribó, abar nize moribó yó. Yían óile aññí taráre jonnotor besa kinar bebosta goijjí dé. Étolla aññí edde onottún dilor mazé ekkán yían torop táa foribó, Allar hañsé duwa gorá foribó, Allah, tui ekká añáre sóiyi Islami jihador training olla kobul gorí lo, tui ekká añáre ekká jihad olla kobul gorí lo. Allahumma inni as'aluka shahadatan fi sabilik. Allahumma rzuqni shahadatan fi sabilik. Har hañsé duwa goijjum. Zodi duwa edde no goró dé óile, tóile Allah taala añáre kiyamotor maçor mazé, tui to añár sahabir bade keéngorí jonnotot zabi? Añár sahabi Uhudor mukabala goijjé, Hóndokor mukabala goijjé, añár sahabi Gozwaye Ahzabot giyé, añár sahabi Bodoror zuddót giyé, añár adóijja nobi hodún zuddór mazé córik óiye, tui keéngorí añár sahabir model loiyóre sáñjjos? Tor bútore de añár sahabir mein model ziyán asé, ki no zar? Fa no zar. Étolla Huzur Akram sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé? Alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafair rashidin al mahdin. Tuáñra zodi añár nobir adóijja bointo só, aññí Allar adóijja bointo só, añár nobir model loiyóre tuáñra rongo. Allar nobi ki hoiyé? Añár adóijja bointo só dé óile, añár sahabi zin añár ronge ronge, tuáñra e rong ín loiyóre rongo. Tóile sáhabe keramor bútore ekkán bodda sifot, raitor mazé mosollar mazé suwar, dinor mazé gúrar uore suwar. Kiyór uore suwar? Sáhabe keramor ekkán bodda diyan sifot. Ekkán raitor mazé hoçé suwar? Mosollar mazé, raitor mazé kiyór uore suwar? Gúrar uore suwar. E Allah taala jihador icára gorí cúkurana, bondare cúkur guzar bonda buli ki hoór? والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا. Bínna sóore ducmonor mukabelar mazé gúra ziín de asé sókale ruwana ór, thénge thénge bari de duwa, oindar oindar. فأثرن به نقعا. Dúil uredde, gúra duñredde, ki uredde? Dúil uredde. فوسطن به جمعا. Manúicor ducmon sini sini dhaáir bútore golor goi de uwa, ín bekkún aññí tuáñrare niyamot ín aññí diyí de. Gúraye bóle ducmon sine. Gúraye ki sine? Bortoman ziín de asé zuddór biman asé, bortoman ziín de asé zuddór de asé théngari asé, íne ki no sine? Ducmon no sine. Agor zomanar mazé Allar fokóttu ziín Islami gúra, ziín Allar de de bonda ókkole sáaijjo goijjé, ziín gúrar niyamot diyé, gúraye bóle ducmon sini sini mukabela goríbolla gúrar uore suwar ói dibare ducmonor bútore golai fele. Maribálla. E Allah hoódde, ín ekká kéyal goijjó na. إن الإنسان لربه لكنود. Kintu afsús, afsús, aññí taráre zuddór mukabelar mazé juçibálla, zuddór mukabelar mazé joylaf goríbolla, aññí ze de asé gúrar niyamot diyí, ín cúkur eda taráttu nái. Etolla Allah taala añára fottí ekzonoré dilor mazé ekkán jihador tamanna. Hóde huzur, yá añára ki goittám, yían añáráre hoó na. Eçé beggúne jihad goríbolla hoór, jihad goríbolla hoór, jihador nazar hoór. Yá añára hoçé zaitam? Añára de honó jihadot zai no farir. Há, jihad kiyólla goríba, keén hoi goríba, ki hoi goríba? Huzur Akram sallallahu alaihi wasallamor 23 bosór nobuwotor zindigir, Mokkar 13 bosór, Modinar 10 bosór, sáhabe keram ókkolore keéngorí zuddór training diyé, sáhabe keram ókkolore keéngorí model ola banaiyé, hon asbab loiyóre banaiyé, ki corto loi banaiyé, ki hoi banaiyé, corto ki ki, ín bekkúnun añárar akabirin ulamaye keram ehóno bortoman zominor mazé asé, ehóno kempor zominot asé, ítara zodi añáráre foramorco de, ítara zodi añáráre sóiyi icára goré, tóile añárattú ekkán dilor mazé fakka niyot táa foribó. Há, alal elan babe, alal elan, esposto zahér babe zodi honikka zodi tín lak kúlakuli moidanor mazé zaibolla mouka no de óile, kintu personal babe training no loile loonnan dorhari. Nize zeddúr cúzuk faiddúr, yátolla kiyá? Allah icára goijjé, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم." Zattú zeddúr cókti asé, tir marar cókti, duñraduñrir cókti, zettóran Islami training, bortoman bum mara, bum bana, giya hátiyar mara, hátiyar kúla, hátiyar bana, ín zeddúr mane eddúr cíki faille cíki lo. Kiyá? ترهبون به عدو الله. Ói ín cíkiyóre Allar ducmonoré zominottú duñraiba. وعدوكم, tuáñrare zará zominot táito no der, ítarare duñraiba. Yátolla aññí edde onottú ekkán Islami jihador ekkán tamanna, Islami jihador ekkán arzu, Islamor ekkán cók zouk dilor mazé táki foribó, ekkán mouka faidde óile añárar akaber ókkolor foramorco loi yíanoré amolot ana foribó. Tui kiyamotor maçot zodi Allar cámne házir ói, ó Allah, beci arzu accíl, training ó mutamuti loiyí, fil no bái haz goríbolla, maribólla mouka no, kintu tui añáre liyainnos, aññí tottú yían de asé maf sair. Étto mazé Allah hoibó, ó bonda, tui to cesta goijjós, ekkán tottú jihador tamanna dilor mazé accíl, jihador ekkán cók dilor mazé accíl, yíanor usile aññí toré maf gorí di, alhamdulillah. Étolla Allah taala añára fottí ekzonoré, kintu hotá gín gom gorí kéyal goríba. Bortoman zomanat bout kiyé fusár lo, hóde huzur, eçé de hoto dhoilla manúic morer añárar Arkanot. Mog bagile mukabela gorí morer, báiye báiye mukabela gorí morer, bibinno dole dole mukabela gorí morer. Ín cóhid óibo né ki óibo? Ín cóhid óibo né ki óibo? Fotuwa yían saá foredde no. Iín óilde asólor mazé am bábe manúic honíkka afon no, honíkka ki no? Afon no. Iín am bábe honó fotuwa diya no za. Kintu eddúr mone goríba de, honóggua zodi Allar waste eklasor niyote honóggua sóiyi alemor foramorcó loi, nizor bafmattú ejazot loi, Islamor hátere nize moidanot zaiyóre mehénnot goijjé, honó ekkán duniyabi goros no, kómotar lalsi no, honó uddecco no, mal hásilor uddecco no, naingeri gorar uddecco no, Allar waste giyé de óile, íte zodi moidanor mazé sóiyi usulor uore ham gorí, eklasor niyote ham gorí, honó harone mora giyé de óile, te cóhid óibo de yíanor mazé honíkkattú hoó no faribó. Honíkkattú hoó no faribó. Etolla Allah taala hás gorí bortoman añárar ze honó dolor manúic ók, ze honó dolor manúic ók, sóiyi Islami ham goródde óile Allah tarár hamor mazé borkot nosib gorók. Tarár bútore zodi honó ekkán munakacá tákde óile, afosor mazé mili zuli ham gorí toufik nosib gorók. Sáñte sáñte Islamor zeto córto corayet, zeto forayes, zeto rukun, zeto arkan, zeto hukum, iín beggún bajabori goríbolla Allah tarár toufik nosib gorók. En no ya, hóde añára jihad gorí de no né, añárattú kiyór nomaz duwa, en hoi no faribó. Kiyá? Mustokil zuddór moidanor mazé nomaz keéngorí foribó, yíanolla Kuranor ayat nazil óiye. Yíanolla kiyór ayat nazil óiye? Etolla en honó jihad nái, ze jihade nomaz maf goríbo, en honó jihad nái. Hóbordar, en honó jihad nái, ze jihade ar zonoré lutmal goittó hoiyé, ar zonor hók nuksan goittó hoiyé, ar zonoré etek goittó hoiyé, no yá, na. Yián Islamot sabut no goríbo. Etolla añárar eçé kessú talib elóm ókkol asó, honíkkattú mone saádde óile goto 2 bosór age, goto bosóror agor bosórot Hathazari madrasar mazé, cóbar mazé Allama Nurul Islam Bolopuri sáb jihador uggwá boyan goijjé. Jihad hoóñtte foros, keéngorí foros, jihador imam hoilla ówa foribó, jihador pablik hoilla ówa foribó, imam hoilla ówa foribó, komandar hoilla ówa foribó, iín esposto bábe kúli giyé. Etolla kintu aññí edde one zettór mazé arekkán decót zibon zabon gorír, girar baáre le ítara búddor dhíkka de saitó diya na añáráre. Búddiyar hotá bad do, búddor dhíkka sai faijjí né, mobailot sai diri. Tarek Ziya keéngorí búdder, Dhaktor Cófik keéngorí búdder, Dhaktor Yunus keéngorí mobailot sai de. Kintu añáráre de faijjí né, etolla kintu kúb hékmotor sáñte nizor nizor parsonal trenin nan, zar boitte tattú cíki lon nan yián bortoman dorhari. Eçé yián fotuwa honíkkattú no laibo. Etolla Allah taala fottí ekzonoré Islamor ekkán jihador jozba, cahádotor tamanna, sáhabe keramor nomuna loiyóre rongibólla Allah beggúnore toufik nosib gorók. Tóile Romzanor fat, Kuranor fat, jihador baçit gorí ekkán asé húlasa. Yárfor arekkán forda, arekkán ki ze? Fordar babote. Allah Kuranor mazé lamba cúra boyan no, fordar babote ekdom cóoz bábe ki hoiyé? وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ó pitibir cómosto iman ainné de morotfua maiyafua, héçe bútottún zará maiyafuain asé, taráre boyan gorédde Allah. وقرن, góror mazé thóri táko, thóri táko. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Aiyame jahiliyotor zomanar mazé maiyafuain zeén betikkorom gorí, edik sédik goríyoré alga furúcor cámne zahér óito, éngorí zahér noóiyo. Éngorí ki noóiyo? Hóde añára góror mazé boói táite bana bát fát bidi táitam, añára emne górot none, saiyó. Kuranor ayator mazé maiyafuainnoré góror mazé thóri tákibolla hoór, yíanor cónge cónge bana thóri goi guzi boói táito noó, وأقمن الصلاة, górot tákde óile fañs ottó nomaz foró, وآتين الزكاة, zakat adai goró. Boóut maiyafuainne moóranar mazé zakat nuwá buli tháre. Hóde moórana tó zakat di, keén moórana, moórana ín maiyafuainnar córno. Ze moórana 6 thíkel faiyé, 5 thíkel ar 5 thíkel 6 thíkel faiyé, mohór hár? Maiyafuar. Maiyafuattú yó de mal asé de óile nizossó, ínor mazé íbattú zakat diya foribó. Zodi rufa asé, 52.5 tular rufa kini fare de, héddur forimanor taka asé, héddur forimanor bektigoto sombot asé, íbar nizossó, híinor mazé tó zakat diya foribó. Yátolla Allah taala Kuranor ayator mazé maiyafuaindóre góror mazé thóri táko bana cóbdo duló bos no gorí ki hoiyé? وأقمن الصلاة, góror mazé thóri táko de óile nomás fora foribó. وآتين الزكاة, zakat ki gorá foribó? Ada gorá foribó. Hóde ar oinno gún ki bana zakat de nomás diyan loi zaibo de no. وأطعن الله ورسوله. Allaye keéngorí gorí solto hoiyé, nobiye keéngorí gorí solto hoiyé, e motabek zibon zabon gorá foribó. Hóde Allattú ki añáráre ín gorí hoó forer? Ín ki añáráre hoó forer? إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس. Ó nobir foribar, keéngorí hoó sai? Allar nobir foribarore hoódde. Ó nobir femili, Allah saáde tuáñrare ekkán nafakittún fobittor goríbolla, hosárattú fobittor goríbolla. Ortát góror mazé zodi tuáñra nomás foró, góror mazé zodi tuáñra mal fore zakat adai goró, Allar hókum bozabori goró, nobir hotá zodi mano, tóile Allah taala tuáñrare pak fobittor goríbo. Ki goríbo? Pak fobittor. Kiyá? إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Nobir foribar zodi pak fobittor ódde óile, nobir foribarore añárar maiyafuainne zindegilla nomuna banaite asan óibo né ki muckil óibo? Asan óibo. Kiyá? Añárar adoijja nobir femili zodi pak fobittor ó, tóile añárar fordanocin ókkole yó adoijja nobir bibi keéngorí zibon goijjíl, adoijja nobir zóruwa keéngorí zibon goijjíl, ín bekkúnun añárar nekkar fordanocin ókkole zindigir mazé amol ín ainte ki óibo? Asan óibo. Yátolla Allah taala dairek ekkuare, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. Ó nobir bibiyain, tuáñra oinno bibiyain dóilla no, tuáñralla hókum bicí bári óibo. Oinno bibiyain dóilla no, tuáñra nobir bibiyain de tolla, tuáñralla aró ekkán cóo bicí saf óibo. إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول. Honó uggwá alga furus zodi góror mazé aiyóre abas diyé de óile norom báca loi juab no diba. Norom báca loi ki no diba? Tóile nobir foribarore en cúndor gorí fordar hotá hoón mani fura pitibir cómosto maiyafuainnore nobir foribarottún zindigir model banaibólla. Zindigir ki banaibólla? Model banaibólla. Yátolla aijja pitibir kúlor mazé gaire koume ze ekkán plan program goijjé, ér bútore sobse boro plan óilde maiyafuainnore forda sára gorá. Ki gorá? Maiyafuainnore ki gorá? Forda sára gorá. Saiyó, ekkán forda sára gorár mazé hodún guná ari gorér. Uggwá maiyafua beforda giyé de óile foila cúrur mazé maiyafuar háibottán giyé. Ki giyé? Saiyó. Gaire koumor plan program óile saiyó. Uggwá maiyafua zodi bolokor mazé beforda ódde óile maiyafuar ekkán ze rúp accíl, ze ekkán háibot accíl, yían ki? Giyé. Maiyafua zodi abiyat ódde óile íbar mohór ossó óibo, zoutok mongo óibo. Mohór ossó óibo, zoutok mongo. Kiyá? Maiyafua íba zettót mazé rúp sára maiyafua, maiyafuar ahámmiyot nái, maiyafua íballa ze honó gór aibó, gór yíanottú foila cúrur mazé hoibó de ki, córno diyum de 4 ana, añár fuaré diya foribó de etthigel. Kiyá? Maiyafuar ki giyé de? Rúp giyé de. Zodi maiyafua zodi zamaiyola maiyafua zodi beforda ó, éçe 2 lombor fitna cúru óibo de, maiyafuattú bairor said gom lage, bútoror said gom no lage. Morotfuattú bairor said gom lage, bútoror said ki no lage? Gom no lage. Diyan, maiyafua abiyat, biyat ódde óile, arekkán hotá, bewór cómoi endilla óibo de, maiyafua de asé góror mazé górwala loi hoijja dite dite dite, keén óibo, keén óiye de tuñí? Tuñí bicí cúndor óiye de niki? Tuáñr de hoto cúndor manúic de asé baár rastagháte beçar, eé? Ín añára no dekír niki? Tuñí keéngorí monona cúndor kuwalor? Ene tor hoijja lakkó ciyat óiye. Óite hoódde ki toddol, toddol de asé, beçiyain de asé, rasta rasta bicí asé. Bouwainor homi nái, bouwainor ki nái? Homi nái, en hoibottor talak diya cúru. Ki diya cúru? Ekkán befordagittún házar házar guná. Házar házar guná. Fuainnún biyadobi gorí felibo. Fuainnúnor nosol hóraf gorí felibo. Sobse boro jinis, gaire koume Islamor ekkán ze rúp, yián tarattú neli dibo. Etolla Allar nobiye ki hoiyé? إياكم والدخول على النساء. Ó pitibir cómosto morotfuain, hóbordar, ajnobi maiyafuainnor eçe golattú basi táikko. قال رجل أرأيت الحمو. Etúnor mazé morotfua uggúaye, sahabi uggúaye sual gorédde, "Ya Rosulallah, dhiyoror befare one ki hoó?" Dhiyor íba sob somoi hoçé táke? Dhiyo górot táke de né? Dhiyo hoçé? Dhiyor górot táke. Zibá sob somoi gór gaçé, íballa sual gora foredde. Gór no gaçé de íballa no. Gór gaçé de íballa sual goredde, "أرأيت الحمو." One dhiyoror babut one ki hoó? Dhiyoror babut one ki hoó? Etúnor mazé Allar nobi ki hoiyé? "الحمو الموت." Hóde dhiyorore moot mone gore na, moot, moot. Dhiyor zodi no basodde óile, dhiyorottú zodi ehtiyat gorí no solodde óile, dhiyorottú zodi forda no gorodde óile, goiya moot zeilla niki manúicore hálak gore, moot zeilla niki furai fele, dhiyor íbaye zindigi bái fele. Dhiyore ki bái felibo? Zindigi bái felibo. Etolla huzur akram sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé? "إياكم والدخول على النساء." Ofor maiyafuainnor eçe golattún tuáñrare tuáñra basi rakó. Tóile maiyafuainnolla sobce boro mulniti, maiyafuar zibonor hefazotolla, maiyafuar sommanor hefazotolla, íbar zindigi fobittor óibolla, íbar nosol fobittor óibolla, góror mazé fordar sáñte táka. Kiyór sáñte táka? Yá azkal añárattú obosta endilla óiye de, ín de asé giróstor hálot buzi sura hát dor bane de. Añára zodi beggún ettefakor sáñte eén hoitam, na, añárar ze cómosto maiyafuainnottún zamai mora giyé, ze maiyafuainnún ocóhai, íinor mal góror mazé aní diya foribó, íinor ges górot aní diya foribó, eén hoilé oboicco dibolla ehón toiyar asé. Oboicco toiyar asé. Ek cómoi diyílo, kintu na hoóde ges añár gó añáttu basi lowa foribó ges. Ges añár gó añí basi no loidde óile, eçe abar fes ekkán zamil óibo. Ges basi loibolla zadde. Ze maiyafuainnún nizor zindigir borbator nomunare samne rakí góror bair ói giyói, e uggúa uggúa maiyafuattú ze nosol ín bair ór, íine bolok de kem hórak gorér. Etolla Allar nobi janab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé? "العينان تزنيان زناهما النظر." Sóke zena gore. Sóke ki gore? Zena gore. Maiyafuain beforda ói neelar mazé arekkán somosya. Maiyafuare cóitane zal banaiyé. Ki banaiyé? Zal banaiyé. Zal loiyóre ki cíyar gore? Mas. Ki cíyar gore? Maiyafuare cóitane zal banaiyóre hare cíyar goribo de? Hare? Morotfuare. Morotfuar sókore cóitane tir banaiyé. Morotfuar sókore cóitane ki banaiyé? Morotfuar sókore tir banaiyóre tir íba hoçé maribo de? Maiyafuar gat. Etolla Hozorot Alire ekkuwar nicéd goijjé de, "يا علي لا تتبع النظرة النظرة، فإن لك الأولى وليس لك الآخرة." Ó Ali, hóbordar, nozor zodi atikka honó uggúa alga maiyafuar ikka zodi nozor foijjé de óile, atikka foijjé de óile íbare abar gúraiyóre nozor no félais. Hoto boro hótara hotá. Aziya eto zoutok monga óiye, biya monga óiye, bekkúnor mul haron tuáñra sailé befordogi. Befordogi, befordogi. Etolla córiyotor mosola, ze maiyafuar sókor lafan óiye, ek 8 bosór ók, 10 bosór no fosé, 9 bosór no fosé, gaa guttóre kintu maiyafua íbar sókot baze, eén ódde óile íbare fordar bútore góla loribó. Fordar góla loribó. Hó. Bolke de afsús lage. Añárar gura gura mottor mazé maiyafuainnún ziín zar, iínore yalóti ze matá horgín der, iín de asé golar mazé rosír dóil gorí baní lode. Matát no de. Hoçé no de? Matát no de. Edin naiya, eçe añára hañçe zarittú jomat uggúa cér uzur uggúaye, añára gura gura norinna maiyafuain hodún, dola bazur de háilta añór finiyóre iskúlottu aiyóre dhaái baní bek loiyóre aiyér, gura gura. Te ítarattú dekí, íbattú dekí hondilla ki, hodé iín Hindu ne Musolman nai? Ehón íbar juab mazé añí ki hoitám? Aññí ítarattú fusár loi, tuáñra ki musolman né? Aññí to hoói fari. Hoóde, ji, añára musolman zen hoi. Tañí de noó, iín Bormar lebas endilla de. Otóso Bangladecór mazé ze honó nurani zaibo zouk, iskúlot zaile zouk, ítara ódde kézafór sistem loi burhá asé. Ar gura gura maiyafuain óre kézaf sistem loi mottor di feça foittó. E sistem loi di feça foittó. Yalóti befordagi cúru óile, tóile muúmikká zoutok monga ói zaibo. Ki monga ói zaibo? Zoutok monga ói zaibo. Zoutok monga óibo de keéngorí saiyó. Hóde beça, peket ibá kúilla beça. Peket ibá ki? Kúilla. Peket ibá kúilla hoiyére moór na hom dite saibó. Ítattu bóri loibolla zibá kis loibó, yá dami kis loibó. Hotá gom gorí saiyó. Peket ibá kúilla hoiyére thiañ dibo de ki? Hom. E peketthá gola loibolla zibá nase bek loibó ekká dami. Étolla zoutok monga goríbo. Étolla Allar nobi ki hoiyé? Hóde huzur, ín maiyafuainor hosúri noó. Ín hosúri añárar. Góror draibar honnúa? Maiyafuain morotfua. Morotfua. ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Rosúle formadde, tin kisímma manúicolla ze jonnot háram gorá giyé, héçe bútore uggúa doiyus. Uggúa ki? Doiyus. Doiyus mani, añár bibiwá ceára kúla rakíyore alga furúcor sámne zadde yían, añár zorfawá alga furúc loi matedde yían, añáttu honókkan hís no tadde óile aññí doiyus. Étolla bicí afsús goron só, ze cómosto maiyafua baáire hásfiron loiyóre kúcbu bebohár gorí neeler, maiyafua íbayé doiyus cani. Kiyá? Íbaré neká goijjé dé morotfuawá zamai zibá asé, cúndor dé aboittó dé zamai íbaré dahár dé haré? Baáire manúicoré. Tóile maiyafuar cúndor gín oinno zone sai féledde, nize zamaiye sai faittó dé cúndor gín oinno zone dahár dé. Yían maiyafuattú hís nái, morotfuattú hís nái, morotfua doiyuccá, maiyafua doiyuccá ni. Yátolla, ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Tin kisímma manúicolla jonnot háram. مدمن الخمر, nicá hoóinna. Nicá hoóinna óile beggún asé. Nicá besoinna, hoóinna, yaba, teyaba, bekkún eçé, beggún goilla eçé. وعاق الوالدين. Ar uggúa bafmar naformani goróinna. Har naformani goróinna? Bafmar. والديوث, begairotta morotfua. Kolima kobul goijjé, gairot nái. Étolla Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu hondilla gairotta hotá. Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu bóle nizor bibi loiyóre angur hádde thaimot bibir gaar mazé uggúa bóle masi boiccíl. Masiwá hátot loiyé, hone? Hozorot Umore. Hátot loiyóre masiwá saiyé. Sai baade masiwá ki modda masi náki miyailla masi? Saádde miyali masi. Miyali masi de yían ót faiyóre hoódde, Allar kosóm gorí hoóir, tui zodi aziya morotfua masi óite bóli aññí toré thénge góci mari feltam. Kiyá? Tui añár bibir gaat boiccódde. Har gaat boiccódde? Bibir gaat. Yá kiyá? Ki hoitám eçé? Eçé ar hoibar rasta asé né? Morotfua ar zon loi, sóorir mazé ar zon loi, ítar gua ar zon loi. Étolla morotfua górot goilé mottor ki hoó? Endilla góror mazé étolla nuaitó sai de. Goilte goilte duzuk uddír lage. Maiyafua hoó de ki? Aiccó, sóna ceára sókol bak bálluk uddír. Yáttu ar bak bálluk bout cúndor óibo. Kiyá? Maiyafua oinno mikká sóori aiccé de étolla. Itar ɗarite, íbayé tákibolla ki nái? Sóoribolla razi nái. Morotfua kiyá? Íbayé oinno mikkátu sóori aiccé de morotfuaye, íba no zaibo. Étolla góror mazé zeto kisímor talakor fitna. Edin nai ebbe. Ezzon hoódde, "Huzur, hoódde eçé keén goittám, hoódde onoré tuaidde." Kiyá? Hoódde bicí betal óiye. Aññí de zura di faramot raikkó né honór dhoilla? Honór dhoilla zura di faramot raikkó né? Hoódde raikkí. Ennoi, aññí de tor hotá loi noóibo, maiyafuar hotá fúna foribó. Tui ekkán hobi, maiyafua ekkán hoibo, bolokor mazi ekkán hoibo, muckil ói zaibo. Maiyafuaye sórasóri buzádde, hoóde eén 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 eén, añáre ek talak, dui talak, tin talak eén hoói di féille. En hoiyé de thaimor mazé morotfuaye nizam mari táikke óine? Taáñdde eçé ar honó surot nái. Ar honó surot nái, hoói taré ki hoiyé? Aññí ekkán niyom bani loi de e thaimor mazé zará telak de, tar telak forok ba no forok, yián forar sáb zen kitab saibólla age 5000 thiañ loiyum. Hó házar thiañ? 5000 thiañ loiyum de íba mane telak no foró hoibólla no. Báigga zuri kitab sailé telak forito fare, no forito fare. Añár honó hotá aññí 2000 di fariyum de. Hó házar? Hó házar? 2000. Íte añáre thiañ gún de diya mone gorédde mani húzure honó dile añáre zurai dibo. Honó dile ki dibo? Bolokor húzur ói giyé, miyón sáb ói giyé, mutualli ói giyé. Húzur ekká besara bicí perecani, fuain nolla, honó boulla no. Halla no. Hondilla bekuf. Hondilla bekuf. Bec dicca zedún góror mazé telakor mosala aiyér, maiyafuaré óide ki bonaile no matis, hálle no matis, maitté, telak di félaiyé. Tor fúto báiyor muúntu no zaitó óiye dé, tor eçe muúntu no zaitó óiye dé, zaile keén dé, íba añár gura hal loitó bái no né, añár eçe hoçé ki asé, hóraf kiyal asé né ki? Córiyote hoódde ekkán, añára kiyas gorí buzí de arekkán, córiyot bad diyóre. Te lasottún maiyafuar hotá loi de aññí agilam boi. Ehón itará aññí ar ki sai fotuwa ditam eçé? Hoódde zura añár to íba aññí hailla zuru boro hoiyum. Ehón imam sábore boyes di, falanar telak fori giyói, ita to thiañ 2000 loi dibo, honó telak no foro hoibolla no. Thiañ añár fokothot asé. Ite añáre tuwariya. Añáre tuadde kili firi bolla. Thiañ loi. Aññí de bóra to thiañ zille dille asé. Aññí ekká kan guri eto telak donne. Bana kitab saiyum de ar óile 5000 thiañ di faribo. Telak foijjó no fori foror fat. Óito fare, forito fare. Lasottú thiañ 2000 itar átot buzái di, za hoóikka hábi hágoi. Añçe háile hágoi, zille hábi hágoi. Hoódde zura honó dhoilla lain gorí ainnúm. Te honó dhoilla lain gorí ainnúm hoói. Gura bolokor mazé ekkán zena am gorí diyé de añára. Eto boro ekkán zena, beimani zindigi, gura gura masum ókkol, inottu honó duc nái. Tui zena gorí gorí thiañ hamodde, gura masum inore hábodde. Ekmatro bepordogir harone. Etolla, ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Bepordogi maiyafua, bepordogi morotfua, íbar solar dara góthona óiye, góthonar dara talak óiye, talak óiye mottor ite keén gorér? Hoódde huzur, mottú honó bou, íba zaile zoggói né, mottú fuain nolla. Halla bole? Halla bettur de, fuain nolla. Zedún mosala aiyé saiyó, zedún mosala aiyé talakor. Eçé kintu arekkán mosala gom gorí kiyal goríba. Aziya lóti zane mojlisor mazé pitibir zeto boro, zeto boro, zeto boro, zeto boro alem aibá aiyó, e hotá zani laiba. Ek lofzor mazé tin talak diyé, fori zaibi tin talak. Hotá koi, e toré tin talak en hoilé fori zaibi. Toré 100 talak hoilé ó tin talak fori zaibi. Lofzor sira sira gorí hoiyé, fori zaiboi. Bout ki hoó? Hoóde bafor nam no dóri zai. Aññí ma, tui mar nam no dóri talak hárai zedde. Kem, sizor mazé uggwá siyasir lamta, trai ofisor uggwá zimmadar. Maiyafuaré morotfuaye córot dedde, tui zodi góttu neelos, tin talak en hoiyé. Ehón talak yián fori giyói, uzur uggwáttu fotuwa ainné fori giyói de yiánor. Siyasi hoódde eçé hoódde dolil nái, siyasi lamta báiye. Hoódde noóile dolil aníba, noóile uzur aníba. Aññí ki? Siyasi lamta íbaye hoódde, uzur, duniyar kanunor mazé guccár sáñte hotá hoóde híinor etebar nái. Guccár sáñte hotá hoóde híinor ki nái? Etebar nái. Aññí de guccár bekká ki? Aññí de añárar córiyotor mazé guccá hoódde, eén guccá ze guccár mazé ki hoódde yián te hoói no fare, te de asé ódde bibir lót asé, fore taré manúic ókkole tui uçá bibiré talak diyós de no né? Ói né ki ó mamu? Ín to mui ki hoiyúm hoóidde no farom. Eén hoódde guccá. Yián ítar hoóidde morotfuaré de tui talak diya, tui talak haré de hoi faros né, córot de. Hoódde huzur, añár górwalire añár ibáre diyé de. Íbaré honó maa boli tháiton né? Hoódde no, no thári. Maaré honó bou boli tháiton né? No thári. Aññí de sár, ki bolben ehón? Hoódde huzur, tóile eta আপনাদের দায়িত্ব, আমি জানি না। আমি জানি না hoói, aññí de difusor hagos dehón. Dhibosor hagos dile dhata forong óibo de, noóile forong noóibo. Tóile hóbordar, honikka guccá sára talak de, guccá sára talak. Kintu morotfualla beci afsús gora foribó. Tar koma hókku guccágin homai féle de talak diyóre. Ki diyóre? Otóso córiyote ki cúndor bebosta gorí diye. Fa'izuhunna. Tor górwali fordar sáte nosoler diri, kontúlot aní nofar diri. Fa'izuhunna. Norom báca loi waz gor. Wahjuruhunna fil madaji'i. Tor nomanot dóile bisána forok gor. Ki forok gor? Bisána forok gor mani arek górot zongói no. Morotfua ek górot, maiyafua ek górot, no. Eén óile de aró zuit ói zaibói. Ek góror mazé tábi de. Ezzonore zone fit diyóre gúm zabi de. Kintu afsús, morotfua begar ittá. Tui ek mac fit diyóre gúm zaic, nam muk hala goríyore. Onekkán maiyafua ek sekendor bútore tor théng uore fot dóitto razi. Étolla córiyote ki hoiyé? Wahjuruhunna fil madaji'i. Étolla ze góror mazé din sára zindigi, e góror mazé hoijja no furaibó. Óile hoijja no, bazar ainné din gom ainné ar horé hoijja. Ín ki ainné de? Eto hoijja. Étolla córiyotor masala, córiyotor masala, ze cómosto morotfuain loiyóre neká gorón jayes, zille neká gorón ki? Jayes, ói cómosto morotfuain loiyóre nekár age matonnan najayes. Saiyó, ze morotfuain loiyóre biya cádi gorón ki? Jayes, ói cómosto morotfuain loiyóre biyar age matonnan najayes. Aziya to forda ekdom duniyaittú uçí zargói. Saf uçí zargói. Foóila nekab diyóre racon suraito zaito, yá zadde ki sára? Nekab sára. Étolla aññí done befordogi solidde no, añár fuainor hók nosto goridde, gura gura masum óinor hók nosto goridde. Étolla morotfuaye doiyus, maiyafuaye doiyus. Kiyá? Morotfuaye befordogi soledde yían maiyafuaye duaye nogorér, maiyafua befordogi soledde yían morotfuaye kontrol olla honó bebostái nogorér. Íte górot gúm zai táki maiyafua baáre nela diyé. Étolla morotfuaré hoóde córiyotor bácar mazé rejal. Ki hoóde? Rejal. Rejalor maáni asolor mazé théng, théng. Rijulun maáni théng. Maiyafuaré hoóde nisa, maiyafuain. Nisar asol maáni óilde udár fórai felon. Nasiya yansa. Maiyafuaré ekká nesa hoór, morotfuainnoré ekká rejal hoór. Forók ki? Rejalor maáni théng, théng maiyafuainottú nái né ki? Asé. Tóile théng lofzo loi morotfuar nam raikké, fórai zagói de lofzo maana yían loiyóre maiyafuair nam raikké kiyá? Eén bábe maiyafua uwá zibon zabon goríbo de bolokor mazé, arekkán góror dhake hoóidde no fare fán. Kiré hoóde ítarattú uggúa maiyafua asé, uggúa saibálla accílam de, añáttu uggúa bou lager. Hó, añára hoóde no uddúa dekí, hoóidde no fari. Eénna accíl hoódde fúnnilam, fórai giyói. Kiyá? Honódin hoor baijjá de hoor buskanir awaz no fúni, hoor fúañt diyé de hoor no dekí, honókkan alamot no fai. Tóile ekkuare fórai giyói de cóbdo loiyóre maiyafuar nam raikké de, maiyafua eén gorí zibon goríbo de tolla. Morotfuaré keén hoiyé? Morotfua íbaré théng diyé de, théng ín bebár gorí de baáre zai. Tóile théng bebár gorá foré de, añçá. Hoóde engorí ki añçár? Hoóde ekká baáre zaibólla niyeli de tolla dur zaim na añçí de. Tóile théng lofzo loiyóre maiya morotfuar nam raikké de kiyá? Théng ola morotfua íbattú añça foribó, baáre za foribó. Maiyafuaré théng tákile yó maiyafuaré théngor cóbdo loiyóre nam no raké. Fórai zagói de cóbdo maana íbar nam raikké. Kiyá? Engorí maiyafua zibon zabon goríbo de, atarafor maincé étidde no fare. Etolla Allah taala Kuranor mazé maiyafuaindor somman baraibólla, maiyafuaindor esposto somman baraibólla Sura Nesa hoiyóre nam raikké. Bana fordar ikká lehás gorí, oinno bibiyaindor nam no dóriyóre, bana uggúa Moriyamor nam dóri bana. Ar oinno honó, imraate Lut, imraate Nuh, imraate Firaun nam no dóre, imraate Imran nam no dóre. Nam no dóre, fordar kiyal gorí. Aziyar obosta hondilla? Etolla aññí edde onottún zará waz fúnir, aññí edde onottún zeddúr fare eddúr cúddor nizor bóin, nizor maa, te hoçé zadde, hoóde añáttu mamuk góror mazé ham furaiyé ni, éçe zaidde. Éçe ki za foredde cúnore? Dessósor biyat, omukor biyat, nononor biyat, noncócor biyat, te zargói, kúcbo tucbo diyóre. Kúcbu tufre zargói. Otóso hádisor báca, "ليس للنساء نصيب في الخروج." Honó uggúa maiyafualla neelibar baki íba maiyafualla noó. Baáire neelibar borat zibá faiyé íba hone nófa. Hádisor báca, "ليس للنساء نصيب." Baáire neelibar ze uggúa borat, íba harálla noó, maiyafuaindólla noó. Zodi honíkka mojbur ói giyói, rastar mazót tóri nofaribó. Hontú añçá foribó. Aññí boóut cómoi barbar sóori goré de maiyafuain hodún eilla gul háiyore añçe de, hoborostán hasa rasta inor mazé aññí singel di bili. Ek lain gorí añço. Rastat neelibar onumoti uddá nái. Añçile ek sáit gorí añço. Hóbordar. Etolla aññí edde onottún e ziníccán kiyal gorá foribó. Fura pitibir mazé gaire koum ókkole zediyan plan goijjé Islam duniyaittú hótom goríbolla, manúicor imanottú zuru goríbolla, ekkán malor muhábbot ar ekkán bepordagi gorá. Ekkán malor muhábbot ar ekkán ki? Etolla Allar nobi uciyari in diyé de, uántun tui tará loiyé de. Ziín añáráre maná goijjé, ziín añáráre ki goijjé? Maná goijjé, tui uciyari diyé de. Allar nobi ki hoiyé? "الدنيا حلوة خضراء وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء." Hóde duniya bicí micthi. Saité bicí sokót baze. Sok ikkattú fírain tomár nosá. Eén ekkán duniyar mazé tuáñráre di feçáiye kiyá? Hone cúndor cúndor amol gorín hone saibó? Allaye saibó. Cúndor cúndor amol goré de inottú mazkáne faticón bonibó de diyan ziníc. Nek amol goittó nodibó de homan ziníce, diyan ziníce. Ekkán duniyabi malor muhábbot, ar ekkán de asé maiyafuain. Ar ekkán ki? Allar nobi formar, "ما تركت فتنة أضر على الرجال من النساء." Uggúa akolmon morotfuar akoloré fana goríbo de. Uggúa akolmon morotfuar akoloré ekdom fana goríbo de, ekmatro maiyafuain. Kiyé? Maiyafuainne. Etolla aññí edde onottún nizor baf, nizor zurfare, nizor bóinore, nizor maare, nizor górwalire, zeddúr fare eddúr, zeto kisímma gaire koume kélahána, iskul, sóori, dhakthahana, plan, program zeto goríbo gorók goi, aññí edde onottú taalim, toblik, madrasa, mosturator point, iínor mazé aró mozbut óiyoré, añárar pordanocin ókkolore aró mozbut gorá foribó. Zodi nogorí, yáto uggúa zaiyóre hoódde porda nolaibón hoódde. Aró házar házar zaiyóre baáire zai ki hoibó? Kiyór porda torda? Ítara de asé raitor nicór mazé maikot uzur didi, ín añáráre de asé zindigigán borbad diyé dé, añáráre kuna beng banaiyé dé góror, añáráre góttu neilto no dé, añáráre bekuf banai féille dé, añáráre añdá banai féille dé, eén eén hodún hámla didi hotá hoibó. Ettór mazé tuáñr bóine hoibó, tuáñr bibiye hoibó, tuáñr zurfaiye hoibó, tuáñr hálaiye hoibó, ettór mazé mukót át di nofaribá. Ehóno cómoi asé, góror taalim, mosturator point, islami jolsa, islami foribec, islami mahul, iínor maiddome zodi pordar awaz zodi agagura no lagai, gaire koume awaz lagaiyóre ikká gorí félaibo. Etolla Allah taala añára fottí ekzonoré Islamor foribec iín buzí, Islamor fokké hotá iín buzí, Islamor bacá iín buzí, pordar kiyal goríbolla, pordar sáñte tákibolla, pordar sáñte solibólla, pordar uore mozbut óibolla, Allah beggúnore toufik nosib gorouk. Hás gorí Yohúd Nasarar dol salaki honikka nogorér. Ze ze zagar mazé madrasa, ze zagar mazé efzohana, ze zagar mazé morkos, eçe baze baze kelahana dibo. Ki dibo de? Kelahana. Éti dó no faribá de. Gura gura masum ókkolor sinattú Kuran bair goribo. Gura gura masum ókkolor sinattún imane mujmol bair gori felibo. Gura gura masum ókkolor sinattún imane mufassal bair gori felibo. Gura gura masum ókkolor sinattún kalimaye tamjid bair gori felibo. Tóile ítarar mukabela goríbolla añárattú plan program ki gora foribo? Ítara ze foddoti loiyóre sorasori samne ai ai, zeilla niki Islamor birudde dawot der, Islamor bifokké dawot der, aññí donottú yó sorasori mulakat gorí Islamor fokké dawot der. Ítara zen Islami, Islamor hélaf duniyabi cíkka, hóde aziya hóde manúic bicí de asé, bekuf ói giyé de kiyólla fare ni? Ítarattú hóde cíkka nái. Cíkka hóde Allar nobiye nize boyan gorédde, "بعثت معلما", añáre pitibir kúlor mazé cíkkok hísabe fathaiyé. Ki hísabe? Cíkkok hísabe, cíkkokor mani córiyotor bidán, córiyotor hókum ahkam, córiyotor masala, córiyotor bidi bidán, iín zaniyóre Allar maarifot hásil gorá, yíanore hoóde cíkka. Te kintu ítara de no, ítarattú duniyabi elóm nái, duniyabi kanun nái, duniyabi lo nái. En hoói añárar gura gura fuainnún, ziín síyara búkot loi moktobot zaibou, ziín amba síyara búkot loi moktobot zaibou, íinore yalóti muk firai feli Islamor hélaf tíya gorér. Islamor hélaf tíya gorai, ítarare Islamor bifokké bebohár gorér. Islamor bifokké bebohár gorí, duniyaittún Islam hefazotolla zeto kisím asbab, Islamor hefazotolla zeto kisím lidar, Islamor hefazotolla zeto kisím zontoro, íin homai féler. Yátolla gom gorí ucíyar ówa foribó, gaire koum ókkole, Yohúd Nasara ókkole, zeto plan, ó bái, honíkkare honíkka tockil gorá foijjé né? Ze cómosto fuainnún zañsi gaat didi, sotór dahái dahái, bolokot de kemp nosto gorér, ítarattú, ítarare honíkka tockil goijjé de no. Ki ítarare ki tockil goijjé? Añárar Islam nosto goríbolla gaire koume plan program goijjé de, bairor decor mazé zaiyóre, añárar dec iínor mazé ítara dhim faijjé. Age iínor mazé ki faijjé? Dhim faijjé. Dhim fariyóre um dedde hontú? Bairor decottú. Gom gorí kiyal goijjó. Kuñíre bóle dhim fare de kulor uore. Hoçé? Kulor uore ki fare? Dhim fare. Um dibo de hontú tai? Fanittú tai. Hailla mazé dekílam de honnota honnota. Mobailor mazé añí keram bot kéla aijjí, nai bóli aijjí, bana sótka sóli aijjí, mobile fat kéla sóli aijjí. Hailla mobailor mazé dekí de keram bot kélai asé. Ki kélai asé? Mobailor mazé keram bot kéla, sótka kéla, eto plan program gorar haron ki? Uggúa uggúa juwan, uggúa uggúa masum, uggúa uggúa nekkar imandaror foribec nosto goríyore duniyattú Islamore dóngco gorí félaibolla. Kiyóre dóngco goríbolla? Zettór mazé guná goitté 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 kolob hala ói zaibói, ítattú mosjid gola bor ói zaibói, ruza raká bor ói zaibói, tarabi tíya táka bor ói zaibói, Kuran fúna bor ói zaibói, Islamor mahfilor mazé nizore nize házir gora ítalla ki ói zaibói? Bor ói zaibói. Yátolla bortoman Yohúd Nasaraye zeto kisíma zuwa, zeto kisíma kéla, zeto kisíma bol kéla, iín bekkún gaire koumor plan program keéne bair goilló? Uggúa uggúa mozlum, ziín iman basaibólla aiccé, ziín din basaibólla aiccé, ziín Kuran basaibólla aiccé, iín zeéne fottíek zonor Islamottú adduwai aste aste ziro banaiyóre normal bafe zeéne gaire koumor ikká gorí fare. Yátolla ehóno zodi íinor mukabalalla ki ki laibo? Sórasori dawot diya foribó. Sórasori ki diya foribó? Dawot. Íinor mukabalalla madarasa aró bara foribó. Íinor mukabalalla hefzana aró bara foribó. Íinor mukabalalla moktob aró bara foribó. Íinor mukabalalla furkani aró bara foribó. Íinor mukabalalla Islami mahfilor awaz aró beci ówa foribó. Íinor mukabalalla Islami foribecor mojlis, Islami foribecor mehénnotor mojlis aró beci bara foribó. Toi gaire koume zeto mukabala goríbo gorók goi, añárattú iman sóla asan óibo. Zodi añára iín homai féli, tarár foribec bari zaibói. Yátolla Allah taala añára fottíek zonore Romzanor kodor goríbolla, Kuran telawot ahámmiyotor sáte goríbolla, sóiyi Islami jihador tamanna dilor mazé rakíbolla, forda hoódde jiníc yián buzíbolla, fura femlir bútore, fura bolokor bútore, fura kemor bútore, pitibir cómosto maiyafuainor bútore forda aibólla, gaire koume zeto plan program gorér, iín bekkúnottún Islami programor maiddome basibólla Allah añára bekkúnore toufik nosib gorók. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على روح محمد في الأرواح، وصل على جسد محمد في الأجساد، وصل على قبر محمد في القبور. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Ai Allah, ai Rohman, ai Rohim, ya Gaffaruz zunub, ya Sattarul uyub. Allah, raitor bout kessú cómoi giyói. Allah, raitor bout kessú cómoi ónor fore Allah, tor bout moklukat ókkol nizor nizor aramgár mazé aram gorédde thaimot, añára hodún komzur ókkol, nakánda nalaik ókkol, Allah, tor Kuranor abas fúni, tor adoijja nobir hádisor abas fúni, nizor gúmore kurbani gorí, fobittor mosjidor mazé Allah, Allah, nek amolor foribecor mazé cómoi diyóre, onor Rahman de yián furafuri biccác gorí, onor cáhi dorbar át tuillí. Allah, añára honíkkar hátore háli no firai, añárar zibonor somosto gunáre maf gorí de sóna Allah. Ó Rahman, one maf gorí no dile ar honíkka zaibar bebosta nai. گرچہ میں بدکار و نالائق و شاہ اے جہاں، پھر تیرے در کو بتا اب چھوڑ کر جاؤں کہاں۔ Ó Rahman, tor dorbargán bad di arekkán dorbaror mazé zaibolla endilla to bebosta nai. Allah, hoto gaire koum ókkolore tui hedayet diyóre nekkar banai félaiyós de no né? Hoto gaire koum ókkolore hedayet di tui nekkar banaiyós de no né? Allah, añára to iman basaibar hátere nizor abai woton torok goillám. Allah, oinno honíkkare kolobor mazé zaga no di, e fobittor kolob yiánor mazé ódode tore zaga di de, tor muhábbotore joma goijjí de. Allah, tui ekka sai, añára beggúnor zibonor somosto gunáre tui maf gorí de sóna Allah. Ó Allah, zedún tor nekkar banda ókkol kolimaye touhidor sáñte koborbaci ói giyói, héçe bútore zará koboror mazé cántit asé, tui añárar tobkare beci beci barai de Allah. Ó Rahman, koboror mazé zará beci bibinno perecanir, Allah, azabor mazé mubtala, Allah, tarár azabore dur gorí, zibon foijjonto Allah Jannatul Ferdosor bacinda hísabe cirosthayi kobul gorí lo Allah. Ó Rahman, fura pitibir kulor mazé zedún musolman asé, fottí uggwá musolmanor jan, mal, iman, amol, izzot, aburu, gaibottu hefazot forma Allah. Ó Rahmanur Rahim, fottí uggwá musolmanor jan, mal, iman, amol, izzot, aburu hefazot forma Allah. Ai Allah, ó Rahmanur Rahim, ó Rahmanur Rahim. Allah, bout manúic bibinno dóronor biyaram loi hoctho fadde asé. Allah, nizor icca mote, daktoror hotá mote dawai ocud goríbolla honó bebosta nai. Allah, fottí uggwá biyaramore tui cafaye kamel nosib forma Allah. Ó Allah, cafaye kamel nosib forma Allah. Ó Rahman, Aiyub alaihissalamor eto boro kensar rug gom goijjé de, honó kompiutar forikká diya no fore, honó kompiutar forikká diya no fore, honó test mara no fore, honó kisím injekcon gora no fore. Tui gaibottu kudurot zahir gorí Hozorot Aiyub alaihissalamor eto boro azimuccan, hoto boro kensar biyaram tui gom goijjós. Ai Rahmanur Rahim, ai Rahmanur Rahim, tamam biyaram ókkolor biyaramottu cefa gorí de Allah. Tamam biyaram ókkolor biyaramottu cefa gorí de Allah. Ó Rahman, daktorhánat zaile bout murubbi ókkol, masum ókkol, cámic loiyóre adá cámic faní háibolla cókti nai. Allah, adá cámic faní háibolla mikká no zar. Kuthi kuthi thiañr malik faní hái no farer. Allah, somosto biyaramore tui cefa kamel nosib forma Allah. Allah, tui añárare hójolla kobul gossá na, añárare hójolla kobul gossá na. Tor nekkar ókkole zai zai barbar Baitullar gelaf dóri dóri hañdiyóre, Hajare Aswadore cumbon gorí gorí aiyér de no né. Añárare ekka tui hójolla kobul gorí lo, añárare ekka hójolla kobul gorí lo, añárare ekka tor adoijja nobir rouza ziyaratolla kobul gorí lo. Ó Rahman, tor adoijja nobir rouza ziyaratolla kobul gorí lo. Ó Rahmanur Rahim, añára mohluk, one Khalek, añára momluk, one malik, añára gulam, one girós, Añárattú ki ki laibo de one becók zano, onor zana mote añárar tamam zorurotoré one gaibottú fura gorí do na Allah. Allah, tamam musolmanore maf goríyore iman edde amolor uore otol táibolla toufik nosib forma Allah. Allah, añárare halal rizikor toufik de sána. Añárare ekka halal rizikor toufik de sána. Behalali rizikottú tui añárare hefazot formas. Behalali rizikottú tui hefazot formas. Ó Rahman, cúba asé de endilla malottú tui añárare basai rakís sána Allah. Cúba asé de endilla malottú tui añárare basai rakís sána. Allah, halali geza loi ekka moza gorí ebadot goríbar tui añárare toufik de Allah. Agami Allah Romzanor kodor goríbolla toufik de. Hótom tarabir ahámmiyot fottí zonor dilor mazé dháli de Allah. Añárar somosto háfez talib elóm ókkolore tui hótom tarabi foraibálla cóuk zouk foida gorí de Allah. Añárare fúnibálla cóuk zouk foida gorí de Allah. Allah, tamam ulamaye keram ókkolor sinar mazé pablikor muhábbot dháli de. Fottí uggwá pablikor sinar mazé ulamaye keramor muhábbot dháli de Allah. Ó Rahman, hás gorí añárar Amir sáb Zahid Hosen murubbi sáb, Allah, Allah, ze moksód ókkolore sámne rakí aijja ekkán eto boro mahafilor ayozon goijjé, Allah, ei mahafilor babote zeto kisímma thiañ foicá hóros goijjé, zará mocuwara diyé, fikír goijjé, fottíek zonor mocuwara, fikír, sáhabe dawotor fottíek mehénnotore tui Allah nek amolor mojlis hísabe kobul gorí, íbar attiyo sózon zará koborbac ói giyói, tará beggúnor ruúr mazé ei mojlisor sóab findóre tui kuthi kuthul kuthul banai Allah, ítarar koboror mazé foóñsai de Allah. Attiyo sózon zará háyat asé, decót ba bidecót, fottí zonor gunáre maf goríyore, iman edde amolor uore estekamot táibolla toufik nosib forma Allah. Fottí zonor biyarattú cáfa gorí de Allah. Fottí zonore afot balattú hefazot formai Allah. Hás gorí sáhebe dawotor tamam maba hajat, makasede hasanar gaibottú fura gorí de Allah. Ó Rahman, ó Rahim, sorzomine Arakan yián Kuranor zomin no né? Allah, eçé tará doijja nekkar ókkole taalim diyé de no né? Tará doijja nekkar ókkole eçé dawotor mehénnot goijjé de no né? Allah, e zomin yiánor mazé gaire koum ókkole keén keén goré tui no dehós né? Allah, hoto masum ókkol rokto foijjé de no né? Hoto nekkar pordanocin ókkol rokto foijjé de no né? Ó Rahman, hoto Allah, Allah wala ókkolor sókor faní eçé félai de no né? Ó Rahman, e sorzomine Arkanore tui Islamolla kobul gorí lo, Islamolla kobul gorí lo, Islamolla kobul gorí lo. Zará sóihi mujahidin ókkole mehénnot gorér, fottí uggwá mujahidor mehénnotor mazé ehlas foida gorí de Allah. Fottí uggwá mujahidor mehénnotor mazé ehlas foida gorí de. Fottí zonore sóihi gorí jihad goríbolla toufik de. Modina de Mokkar nomunare sámne rakí ei jihadolla kobul gorí lo Allah. Añárar dilor mazé jihador tamanna foida gorí de. Añárar dilor mazé jihador tamanna foida gorí de. Ó Rahman, Allah, Allah, tamam madrasa, tamam morkaz, tamam mosjid, somosto dinor fotistánore tui gaibottú hefazot forma Allah. Somosto fotistánor zorurot ókkol gaibottú fura gorí de Allah. Hás gorí dawot tobligor mehénnotot hotát gorí ze ekkán fitna cúru óiye, yiánore tui gaibottú dur gorí de Allah. Yiánore gaibottú dur gorí de Allah. Fottí uggwá murubbire sóihi buzí, estekamotor sáñte, ettefakor sáñte, ehlasor sáñte mehénnot goríbolla toufik de Allah. E mehénnotore hefazot forma, e mehénnotore hefazot forma. Ó Rahman, bout kisímma pitibir kulor mazé batel ókkol bibinno pelain loi gorér, añára ot no fair. Batel ókkolor batalotottún hefazot gorí, hókkor uore otol táibolla tui añárare toufik nosib forma Allah. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Ó Allah, añárar torfóttu lokkó kuthi kuthi durud de salam Tajdare Modina, Janabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamor ruh mazé bosir gorí de Allah. Íbar ruh mazé bosir gorí de Allah. Tamam nekkar ókkolor ruh mazé bosir gorí de Allah. Ó Rahman, Allah, tará doijja nobi táito, sáhabaye keram ze sámne sámne zaiyóre mosala hól goijjé, añára yó zai, sorzomine Arkanor mosala keén óibo yián añára fusár loitam. Sorzomine Arkanor mosala keén fusár loitam. Tui ekká tor nobir rahámotor ceheragan Arkanor mozlumoré ikká firai de Allah. Arkanor mozlumoré ikká firai de Allah. Allah, Bangladecór nirbasonor folafoloré Islamor muwafek banai de Allah. Islamor muwafek banai de Allah. Nirbasonor folafoloré Islamor muwafek banai de Allah. Tarár kanunoré Islamor muwafek banai de Allah. Tarár kanun boiyoré Islamor muwafek banai de Allah. Koumor millotor hefazot de héngori ain fac goríbolla toufik de Allah. Ó Rahmanur Rahim, añárar uggwá uggwá fordanocin sorzomin Arkanot táite beila no de ken hoilé sóiyi. Allah, duniyar kulor mazé en foribec kene giyói? Allah, kempor zobinot táire kiyór hotá kiyé no maner, kiyór hotá kiyé no fúner. Rasta borai agora zuar adda hána, maa boin ókkol ekká ekká edik sedik ói zargói. Ó Rahman, tui Allah añárar fordanocin ókkoloré Hozorot Fatemar moton zindigi goríbolla toufik nosib forma Allah. Hozorot Sumaiyar moton mujahada goríbolla toufik de Allah. Hodijatul Kubrar moton Allah zindigi goríbolla toufik de Allah. Beci fordar sáñte solibolla toufik de. Añárar uggwá uggwá juwan Khalid ibne Walidor moton bahádur no ne, Hozorot Alir moton bahádur no ne, añárar uggwá uggwá juwanoré tui Islamolla bebohár goijjós né Allah. Gaire koume bebohár gorí suk nosto gorí feler, gaire koume bebohár gorí hát nosto gorí feler, gaire koume bebohár gorí aza nosto gorí feler. Añárar Islamor uggwá uggwá juwan ín añárar Islamolla sombot. Ín uggwá uggwá juwan Islamor asbab. Ín uggwá uggwá juwan Islamor hátiyar. Ínoré Yuhud Nasara ye raitor nicor mazé bebohár gorí, tar hát bolok ói zargói, tar córilor dicá hári zargói, tar córilor mazé komzur ói zargói, te on no far. Añárar uggwá uggwá juwanoré Islamor fokké bebohár óibolla toufik de. Añárar uggwá uggwá juwanoré Islamor fokké bebohár óibolla toufik de. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Allah, añára guná goijjí ri, gura gura masum ókkole ki guná goijjé, gura gura dhulodor fuaine ki guná goijjé? Tui Allah añárar uore naraz óiyore, óin honikka de no tor hukum aiyér de. Tui hoiyós, kiyamotor alamot iín faigile, lal batacor entezar goré, ítara de ze nobiye hoi félaiye. Lal batacor entezar ítara de hoi félaiye. Añára dhul tabala, añára sotka kéla, zuwa kéla, iínor duara tui añárare ode ode tor ikká louthaibolla, tui añárare óin loire singel dódde. Tui Allah añárare agunor hádesattú hefazot forma. Añárare nekkar bonibolla toufik de. Allah, zedún manúicor gór fori giyé, tarár somosto zorurotor gaibottú fura gorí de Allah. Tarár eftari seherir bebosta gorí dis Allah. Allah, somosto mozlum Rohingyar, fura pitibir somosto musolman, osahai musolmanor Romzanor somporke zeto kisimor zorurot asé, tamam zorurotor tui gaibottú fura gorí de Allah. Tamam zorurotor gaibottú fura gorí de Allah. Ó Rahman, añárar maa baf ókkol zará koborbaci ói giyói, tarár zeddúr hók adai gora fore gorí no fari, tarár hámasor ola zará fuañijja asé, tarár sáñte husne bortau goríbolla toufik de Allah. Maa bafor koboror mazé beci beci suwab foóñsaibolla toufik de Allah. Allah, añára zará baf maa háyate asé, beci beci hédmot goríbolla toufik de, beci beci kodor goríbolla toufik de. Allah, añárar beci beci ulamaye keramor suhbotot zai din buzíbolla, din cíkibolla, din manar juggota nizor bútore aníbolla añára beggúnore toufik nosib forma Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.